Myra Japhet Joy Jesse Aronson, R.E. Japhet Carl Jesse Francis R.E. Asaro, Carl Michael A. Francis Askew. Asaro, Michael A. Edward Askew. Ashley, Michael Janice Edward Marie Ashley, Ashley. Thomas Janice J. Marie Ashley, Ashley. Thomas Manuel J. O. Ashley, Astonbay. Greg Manuel O. A. Astonbay. Atlas, Gerald Greg Thomas A. Atwood. Atlas, James Gerald Otterfield, Thomas Atwood. Louis James F. Otterfield, Aversano Jr. Louis Ezra F. Aviles, Aversano Jr. Sandy Ezra Ayla. Aviles, Sandy Ayla. Arlene T. Babakitis, Arlene T. Estras Babakitis, R. Facua. Estras John R. J. Facua. Badakliaka, John Jane J. Ellen Badakliaka, Robert Jane Ellen J. Baszler. Fairwalter, Robert Andrew J. Bailey. Fairwalter, Brett Andrew T. J. Bailey, Bailey. Garnet Brett Ace Bailey. T. Bailey, Tatiana Garnet Ace Bailey. Bakalinskaya, Michael Tatiana S. Bash. Bakalinskaya, Sharon Michael M. S. Balcom, Bash. Michael Sharon Andrew M. Bain. Balcom, Catherine Michael Bantis, Andrew Bain. And my uncle Catherine Brian Christopher Bantis. Novotny. And my uncle Brian Christopher Novotny. and my uncle Michael J. Armstrong, And We my think of you uncle, always. Michael J. You're never far Armstrong. from our We thoughts. think of We you love always. You're never far from our thoughts. We love you. Gerard Baptiste, Walter Gerard Barron, Baptiste, Gerard Walter A. Barron, Barbara, Gerard Paul A. Vincent Barbara, Barbaro, Paul James Vincent William Barbaro, Barbella, James Victor William Barbella, Daniel Barbosa, Victor Christine Daniel Gianna Barbosa, Barbuto, Christine Gianna Colleen Barbuto, Ann Barco, Colleen David Ann Michael Barco, Barquay, David Matthew Michael Barquay, Barnes, Melissa Matthew Rose Barnes. Melissa Rose Barnes, Sheila Patricia Barnes, Evan J. Barron, Renee Barrett Arjun, Arthur Thaddeus Barry, Diane G. Barry, Maurice Vincent Barry, Scott D. Bart, Carlton W. Bartels, Guy Barsby, Ina B. Vecina, Alicia Christine Burton Basmajian, Kenneth William Basnicki, Stephen Joseph Bates, Paul James Battaglia, W. David Bauer, Ivan Luis Carpio Bautista, Marlon Capito Bautista, Mark Lawrence Bavis, Jasper Baxter, Lorraine G. Bay, Michelle Beal, Todd M. Beamer, Paul Frederick Bettini, Jane S. Beatty, Alan Anthony Beeben, Lawrence Ira Beck, Manette Marie Beckles, Carl John Bedigian, Michael Ernest Beekman, and my father, Martin John Coughlin, who was a carpenter from Tipperary. He was the life of the party, the guiding light of our family, and now our shining star in heaven. We miss him dearly. and my brother Michael Joseph Zinzi. Maria H. Bear, Max J. Bilkey, Yelena Belilovsky, Nina Patrice Bell, Debbie S. Bellows, Firefighter Stephen Elliott Belson, Paul M. Benedetti, Denise Leonore Benedetto, Brian Craig Bennett, Eric L. Bennett, Oliver Bennett, Margaret L. Benson, Dominic J. Berardi, James Patrick Berger, Stephen Howard Berger, John P. Bergen, Alvin Bergsong, Daniel David Bergstein, Graham Andrew Berkeley, Michael J. Berkeley, Donna M. Bernards, David W. Bernard, William H. Bernstein, David M. Beret, David Shelby Berry, Joseph John Berry, William Reed Bethke, Yanene Bertru, Timothy D. Betterly, Carolyn Mayer
Alexander Bugh. Edward Frank B.A., Firefighter Paul Michael Bayer. Anil Tahilram Baravani, Bella J. Buchan. Shimi D. Biegelson, Firefighter Peter Alexander Bielfeld. William G. Biggert, Firefighter Brian Eugene Bilcher. Mark Bingham, Firefighter Carl Vincent Beanie. and my mother, Arlene Ava Freed. Not a day goes by that we don't think of you and miss you. Your 3 grandchildren are here today, all named in your honor. Even though they are not fortunate enough to have met you, they know of your strength and courage, your big heart and loving personality. May your memory always be a blessing. And my cousin Janine Damiani Jones. I wish I got to meet you. Love you. Gary Eugene Bird, Joshua David Birnbaum, George John Bishop, Chris Romeo Bishundat, Jeffrey Donald Bittner, Albert Balawa Blackman Jr., Christopher Joseph Blackwell, Carrie Rosetta Blackburn, Suzanne Leigh Blair, Harry Blanding Jr., Janice Lee Blaney, Craig Michael Blass, Rita Blau, Richard Middleton Blood Jr., Michael Andrew Bacardi, John Paul Batchy, Michael L. Bacchino, Susan M. Bocchino, Dara Francis Bodley, Bruce Douglas Bohm, Mary Catherine Murphy Bova, Nicholas Andrew Bogdan, Darren Christopher Bohan, Lawrence Francis Boisseau, Vincent M. Boland Jr., Tori Hambavi Bolarchi, Alan Bondarenko, Andre Bonor, Colin Arthur Bonnet, Frank J. Bonamo, Ivan Lucia Bonamo, Sean Booker Sr., Kelly Ann Booms, Canfield D. Boone, Mary Jane Booth, Sherry Ann Bordeaux, Christine Bordanabe, Jerry J. Borg, Martin Michael Borshevsky, Richard Edward Bosco, and my aunt Gabriella Silvino Weissman, who I never got to meet but who I've heard many great things about and who I love very much. and my twin brother, Ian Schneider. We miss you dearly, Ian. Hardly a day goes by where we don't laugh at something you said or did, or we don't wish you were with us. If you were here, you would be so proud of how Cheryl, Rachel, Sophie, and Jake have persevered and thrived. And boy, are you terribly missed by Mary Jo, Christine, and Drew. And we are so, so sorry that Michael P., Brittany, and especially beautiful Joy never got to meet the one and only great Ian Schneider. We miss and love you, Ian. Klaus Botha, Carol Marie Bouchard, J. Howard Bolton, Francisco Eligio Odier, Thomas Harold Bowden, Jr., Donna M. Bowen, Kimberly S. Bowers,
Frederique Nicole Bowers, Larry Bowman, Sean Edward Bowman Jr., Kevin L. Bowes, Gary R. Box, Gennady Boyarsky, Pamela Boyce, Alan P. Boyle, Michael Boyle, Alfred J. Rocca, Sandra Canetti Brace, Kevin Hugh Bracken, Sandy Wah Brackshaw, David Brian Brady, Alexander Rogensky, Nicholas W. Brandemarty, Daniel Raymond Brandhorst, David Reed Gamboa Brandhorst, Michelle Renee Brackman, Patrice Grout, Lydia Estelle Bravo, Ronald Michael Breitweiser, Edward A. Brennan III, Frank H. Brennan, Michael E. Brennan, Peter Brennan, Thomas Moore Brennan, Daniel J. Grethel, Gary Lee Bright, Jonathan Eric Riley, Mark A. Brisman, Paul Gary Bristow, Marion R. Britton, and my brother Robert R. Talhami. I miss you. We miss you. Mom and Dad are now up there with you, and I can't wait to see all of you soon. Thank you. and Kevin L. Bowser, brother, father, husband, cousin, friend. Your good spirit and legacy is with us every day. And thank you, David, for sharing his legacy all over the world. Mark Francis Broderick, Herman Charles Broghammer, Janice Jolice Brown, Bernard C. Brown II, Mark Bruce, Lloyd Stanford Brown, Andrew Brunn, Bettina B. Brown Radburn, Ronald Booker, Richard George Bruhert, Greg J. Buck, Vincent Edward Brunton, Nancy Claire Boucher, Brandon J. Buchanan, John Edward Bulaga Jr., Dennis Buckley, Christopher L. Burford, Patrick Joseph Buse, Thomas Daniel Burke, Stephen Bruce Bunnin, Charles F. Burlingame III, Matthew J. Burke, Donald J. Burns, William Francis Burke Jr., Keith James Burns, Thomas E. Burnett Jr., Irina Busolo, Kathleen Ann Burns, Thomas M. Butler, John Patrick Burnside, Timothy G. Byrne, Milton G. Bustillo, Jesus Naphtali Cabezas, Patrick Dennis Byrne, Brian Joseph Caccia, Daniel M. Caballero, and my cousin Thomas F. Swift. Your family misses you. You'll always be remembered. Lillian Caceres, Stephen Dennis Caffiero Jr., and my son, my beloved son Joshua Todd Aaron. Josh, there are no words to tell you how much you are missed, how much we remember and miss you, your intelligence, your humor, and your love. Every day is less valuable without you. Richard Michael Caggiano, Cecile Moreja Caquicla, John Brett Cahill, Michael John Cahill, Scott Walter Cahill, Thomas Joseph Cahill, George C. Kane, Salvatore B. Calabro, Joseph
M. Calandrillo, Philip V. Calcagno, Edward Calderon, Jose O. Calderon Omedo, Kenneth Marcus Caldwell, Dominic E. Calia, Felix Bobby Calixte, Francis Joseph Callahan, Liam Callahan, Suzanne M. Callie, Gino Luigi Calvi, Rocco Camash, Michael F. Camarada, David O.D. Campbell, Jeffrey Thomas Campbell, Robert Arthur Campbell, Sandra Patricia Campbell, Sean Thomas Canavan, John A. Candela, Vincent A. Cangelosi, Stephen J. Cangelosi, Lisa Bella Canapa, Brian Canizaro, Michael R. Canty, Louis Anthony Caparici, Jonathan Neff Capello, James Christopher Cappers, Richard Michael Caproni, Jose Manuel Cardona, Dennis M. Carey Sr., Edward Carlino, Michael Scott Carlo, and my brother, Donald W. Robertson Jr. Donnie, words cannot express how you are missed and loved. Your legacy lives on in your 4 beautiful children, Michael, Matthew, Madison, and Kevin, as well as your friends and family, and also through Team Shamrock. We choose to remember how you lived, not how you left us. God bless you all, and God bless America. and our cousin, firefighter Thomas Anthony Casoria. You are loved and you are missed. As we remember and honor all those who died on 9/11 and their families, let us not forget those first responders who have died since 9/11 and their families, and pray for all those first responders who have or will become ill as a result of their dedication and sacrifice at Ground Zero. God bless us all, and God bless America. David G. Carlone, Rosemary C. Carlson, Mark Stephen Carney, Joyce N. Carpenetto, Jeremy Kaz Carrington, Michael T. Carroll, Peter J. Carroll, James Joseph Carson Jr., Christopher Michael Karstingen, Angeline C. Carter, James Marcel Cartier, Sharon Ann Carver, Vivian Castaldic, John Francis Casaza, Paul Regan Cassio, Neely Ann Heffernan Casey, William Joseph Cashman, Thomas Anthony Casoria, William Otto Casper, Alejandro Castaño, Arcelia Castillo, Leonard M. Castriano, Jose Ramon Castro, William E. Caswell, Richard G. Cacciarelli, Christopher Sean Caton, Robert John Caulfield, Mary Teresa Caulfield, Judson Cavalier, Michael Joseph Cawley, Jason David Kane, Juan Armando Ceballos, Marsha G. Cecil Carter, Jason Michael Cephalou, Thomas Joseph Selleck, Anna Mercedes Centeno, Joni Sesta, John J. Chatta, Jeffrey Mark Chernoff, Swarna Chalasani, and my grandfather Gerard A. Barbara. FDNY Assistant Chief of Department Gerard A. Barbara, Incident Commander of the South Tower Rescue Operations. He was a brave, encouraging, and hardworking man. He never gave up on the work he started, always used to make people laugh, and of course made the job get done right the first time. He had 2 children and a wonderful wife.
If he was still alive, I would not only think of him as my grandfather, but my role model. I love him with all my heart, and I shall never forget him. I love you, Papa Jerry. God bless all our families on this difficult day, and God bless America. And my uncle, firefighter Joseph Patrick Henry. Uncle Joey, I wish I got to know you, and I love hearing stories about you. I'm honored to be named after you, and I know that you're watching over us right now. William A. Chalkoff. Eli Shallow. Charles Lawrence Chan. Mandy Chang. Rosa Maria Chapa. Mark Lawrence Charette. David M. Charlebois. Gregorio Manuel Chavez. Pedro Francisco Checo. Douglas Macmillan Cherry. Stephen Patrick Cherry. Vernon Paul Cherry. Nestor Julio Chevalier Jr. Swede Joseph Chevalier. Alexander H. Chiang. Dorothy J. Chirichiaro. Luis Alfonso Chimbo. Robert Chen. Eddie Wing Wei Ching. Nicholas Paul Chiafalo. John G. Chapura. Peter A. Chirichillo. Catherine Ellen Chirls. Kyung Hee Casey Chiu. Abul K. Chowdhury. Mohammed Salahuddin Chowdhury. Kirsten Lael Christoph. Pamela Chu. Stephen Paul Chupnick. Y. Ching Chong. Christopher Chia Fardini. Alex F. Chacon. Francis Ann Silente. Elaine Shillow. Edna Cintron. Nestor Andre Cintrone III. Robert D. Siri Sr. Juan Caballos, Juan Pablo Cineros. And my husband, Benjamin Keith Clark. To some, he was a great chef. To some, he's an unsung hero. To us, he'll always be loved, he'll always be missed. He'll always be our hero. We're expecting our first grand, and so many milestones that he's missed. So please excuse me if I stumble over any of the names, with all respect to our lost loved ones. This one is kind of hard. Eugene Clark. And my uncle, John Patrick Hart. We all love and miss you, and will lead on through your legacy. Gregory Allen Clark. Manny Leroy Clark. Sarah M. Clark. Thomas R. Clark. Christopher Robert Clark. Donna Marie Clark. Michael J. Clark. Surya Rachel Emma Clark. Kevin Francis Cleary. James D. Clear. Jeffrey W. Cloud. Susan Marie Klein. Stephen Copley. Jeffrey Allen Cole. Patricia A. Cody. Daniel Michael Coffey. Jason Matthew Coffey. Florence G. Cohen. Kevin S. Cohen. Anthony Joseph Caladonato. Mark Joseph Coleo. Stephen J. Coleo. Christopher Michael Colasanti. Kevin Nathaniel Colbert.
Michelle P. Colbert, Keith E. Coleman, Scott Thomas Coleman, Terrell Coleman, Liam Joseph Colhoun, Robert D. Colin, Robert J. Call, Jean Marie Collin, John Michael Collins, Michael L. Collins, Thomas Joseph Collins, Joseph Kent Collison, Jeffrey Dwayne Coleman, Patricia Malia Kolodner, Linda M. Cologne, Saul E. Cologne, and my father, Richard Aronow. I love you very much. I miss you. my brother, I love you very much. I miss you. my brother, Richard Avery Aronow, William's father. We love him. We miss him. We will never forget. Thank you. Ronald Edward Comer, Jaime Concepcion, Albert Conde, Denise Conley, Susan P. Conlin, Margaret Mary Connor, Cynthia Marie Lease Conley, John E. Connolly Jr., James Lee Connor, Jonathan M. Connors, Kevin Patrick Connors, Kevin F. Conroy, Brenda E. Conway, Dennis Michael Cook, Helen D. Cook, Jeffrey W. Coombs, John A. Cooper, Julian T. Cooper, Joseph John Capo Jr., Gerard J. Coppola, Joseph Albert Corbett, John J. Corcoran III, Alejandro Cordero, Robert Joseph Cordes, Ruben D. Correa, Danny A. Correa Gutierrez, Georgine Rose Corrigan, James J. Corrigan, Carlos Cortez Rodriguez, Kevin Michael Cosgrove, Dolores Marie Costa, Digna Alexandra Costanza, Charles Gregory Costello Jr., Michael S. Costello, Asia S. Cottom, Conrad Kofi Katoy Sr., Martin John Coughlin, John G. Coughlin, Timothy J. Coughlin, I'm sorry. James E. Cove, and my dad, Dennis Michael Cook. It's been 18 years, and we wish you were here with us every day. We love you. And my brother-in-law, firefighter John Chapora, who exemplified kindness, compassion, bravery, and a strong sense of duty. Serving our country as a U.S. Marine, John narrowly survived the Beirut bombing. After that, he would always say, "My life is a gift." So he lived a giving life. He came home to serve his city and the NYPD. He died as a firefighter helping people escape the South Tower. That's just who he was. But John would not want me to dwell on him or his service. He would point to the memory of everyone whose lives were lost that day and the over 2,000 people who died of 9/11 related illnesses since then. Also to our military who have made the ultimate sacrifice. And to those who still suffer physically and psychologically, we acknowledge you too. He would be overjoyed that his sister Nancy escaped the North Tower, and proud that his brother Gerard, the captain standing behind me, has dedicated his life and career to helping FDNY families in their grief. Thank you for listening to all these names. Never forget. Keep smiling on us, John. Semper Fi. Andre Colin Cox, Frederick John Cox, James Raymond Coyle, Michelle Coyle Eula, Christopher Seaton Kramer, Eric
A. Cranford, Denise Elizabeth Trant, James Leslie Crawford Jr., Robert James Crawford, Tara Kathleen Creamer, Joanne Mary Cregan, Lucia Crefasi, John A. Creasy, Daniel Hal Chrisman, Dennis A. Cross, Kevin R. Crotty, Thomas G. Crotty, John R. Crow, Wells Remy Crowther, Robert L. Cruikshank, John Robert Cruz, Grace Ilegre Cua, Kenneth John Cubas, Francisco Cruz Cubero, Thelma Cuccinello, Richard Joseph Cudina, Neil James Cudmore, Thomas Patrick Cullen III, Joan Cullinan, Joyce Rose Cummings, Brian Thomas Cummings, Michael Joseph Cunningham, Robert Curatolo, Lawrence Damian Correa, Paul Dario Curioli, Patrick Joseph Caravan, Beverly L. Curry, Andrew Peter Charles Curry Green, Michael Sean Curtin, Patricia Cushing, and my brother, FTNY Battalion Chief Oreo Joseph Palmer. Oreo, it is hard to believe it has been 18 years, but you have always remained in our thoughts, in our hearts, and deep in our souls. Dana, Keith, and Alyssa, and your three beautiful grandchildren all embody your life and spirit. We will always love you and miss you, and most of all, we will never forget you. and my father, firefighter Jonathan Lee Ayelpi. Andrew, Mom and I miss you very much every day, and we know you're watching over us. We love you a lot. Gavin Cushney, Caleb Aaron Dact, Carlos S. DeCosta, Jason M. Dahl, Brian Paul Dale, John Delara, Vincent Gerard Damadeo, Thomas A. Damaskinos, Jack L. D'Ambrosi Jr., Janine Demiani Jones, Manuel Joel Demoto, Patrick W. Danahy, Mary Danatino, Vincent G. Dans, Dwight Donald Darcy, Elizabeth Ann Darling, Annette Andrea Dottaram, Edward A. Diatri, Michael D. Dioria, Lawrence Davidson, Michael Allen Davidson, Scott Matthew Davidson, Titus Davidson, Niyurka Davila, Ada M. Davis, Clinton Davis Sr., Wayne Terriel Davis, Anthony Richard Dawson, Calvin Dawson, Edward James Day, William Thomas Dean, Robert J. DeAngelis Jr., Thomas Patrick DeAngelis, Dorothy Alma De Araujo, Anna Gloria Pocasandra de Barriera, Tara E. DeBeck, James D. Debeneur, Anna M. DeBin, James V. de Blase Jr., Gisarel Malabuyak de Chervez, and my beloved son, Kevin James Murphy, who I hold close to my heart and think about daily. You would be so proud of your now grown-up children, Caitlin and Connor, and the wonderful job your wife, Beth, has done raising them. I love you and miss you, but I picture you often up in heaven, together with your father, looking down on all your family with pride and joy. and my uncle John Patrick Gallagher. Keep shining down on us, big guy. Paul DeCola, Gerald F. DeCanto, Simon Maresh Debrukash, Jason
Christopher DeFazio, David A. DeFeo, Jennifer De Jesus, Monique Effie De Jesus, Nereda De Jesus, Emmy De La Pena, Donald Arthur De La Pena, Azucena Maria De La Torre, Vito Joseph De Leo, Danielle Ann Deli, Andrea Della Bella, Joseph A. Della Pietra, Palmina Delegati, Colleen Ann DeLowry, Joseph DeLuca, Manuel Del Valle Jr., Francis Albert DiMartini, Anthony DeMoss, Martin N. DeMeo, Francis Deming, Carol Keys Demitz, Kevin Dennis, Thomas Francis Dennis Sr., Jean C. De Palma, Jose Nicholas De Pena, Robert John Durrani, Michael DiRienzo, David Paul DeRubio, Jamal Legis DeSantis, Christian Louis DeSimone, Edward DeSimone III, Andrew J. Desperito, Michael Jude Desposito, Cindy Ann Duell, Melanie Louise DeVere, Jerry DeVito, Robert P. Devitt Jr., and my husband, Bernard Petronico. We've learned how to live without you, but we will never forget you, and we miss you, always. and my brother, Khalid Mohammed Shahid. Your beautiful spirit and contagious smile lives on through your 4 nieces and 1 nephew who bears your name. Not a day goes by that you aren't in our thoughts and memories. Keep shining down on us, big bro. We love you, miss you, and will never forget. God bless you, and God bless us all. Dennis Lawrence Devlin, Gerard P. Dewan, Suleimanali Kasamali Zanani, Michael Louis D'Agostino, Matthew Diaz, Nancy Diaz, Abdulio Ruiz Diaz, Michael A. Diaz Piedra III, Judith Burgess Diaz Sierra, Patrick Florence DiChiaro, Ronnie Dickens, Jerry P. Dickerson, Joseph Dermott Dickey Jr., Lawrence Patrick Dickinson, Michael D. Deal, John DeFato, Vincent Francis DeFazio, Carl Anthony DeFranco, Donald Joseph DeFranco, John D. Giovanni, Eddie A. Dillard, Deborah Ann DiMartino, David DiMeglio, Stephen Patrick Dimino, William John Dimling, Marissa DiNardo Shorp, Christopher Moore Dinkoff, Jerry Mark Dingle, Rena Sam Dinu, Anthony Dionisio, George D. Pascal, Joseph D. Pilato, Douglas Frank Di Stefano, Donald Americo DiTullio, Ramsey A. Joani, Johnny Doctor Jr., John Joseph Doretti, Melissa Candida Doy, Brendan Dolan, Robert E. Dolan Jr., and my uncle Leonel Jeronimo Morocho Morocho and my aunt Blanca Robertina Morocho Morocho, who were siblings that day, who died in the towers. We love and miss you so much. You'll always be in our hearts. and my brother Lieutenant Michael Francis Lynch, Ladder 4. The heroism that you showed that day and all the first responders and civilians was amazing. We miss you and love you. Neil Matthew Dollard, James Domenico,
Benilda Pascua Domingo, Alberto Dominguez, Carlos Dominguez, Jerome Mark Patrick Dominguez, Kevin W. Donnelly, Jacqueline Donovan, William H. Donovan, Stephen Scott Dorff, Thomas Dowd, Kevin Christopher Dowdell, Mary Yolanda Dowling, Raymond Matthew Downey Sr., Frank Joseph Doyle, Joseph Michael Doyle, Randall L. Drake, Patrick Joseph Driscoll, Stephen Patrick Driscoll, Charles A. Droz III, Myrna A. Duarte, Luke A. Dudek, Christopher Michael Duffy, Gerard J. Duffy, Michael Joseph Duffy, Thomas W. Duffy, Antoinette Duger, Jackie Saig Dugan, Sariv Ducat, Patrick Dunn, Felicia Gail Dunn Jones, Christopher Joseph Dunn, Richard Anthony Dunstan, Patrick Thomas Dwyer, Joseph Anthony Akabachi, John Bruce Eagleson, Edward T. Earhart, Robert Douglas Eaton, Dean Philip Eberling, Margaret Ruth Echterman, and my precious daughter, Suzanne Rose Kondratenko. There are no words. Your family loves and misses you every day, and you will live in my heart forever. I love you, Suzanne. and my brother, Joseph Michael Giacconi. 18 years ago, you disappeared, but you will never, ever be forgotten. And we choose to remember you how you lived and not how you died. We miss you every day. Paul Robert Eckner, Constantine Economos, Barbara G. Edwards, Dennis Michael Edwards, Michael Hardy Edwards, Christine Egan, Lisa Erin Egan, Martin J. Egan Jr., Michael Egan, Samantha Martin Egan, Carol Eggert, Lisa Karen Erich, John Ernst Eichler, Eric Adam Eisenberg, Daphne Ferlinda Elder, Michael J. Aferis, Mark Joseph Ellis, Valerie Silver Ellis, Albert Alfie William Elmery, Robert R. Elsif, Edgar Hendricks Emery Jr., Doris Suk Yuen Ang, Christopher Epps, Uf Ram Erickson, Erwin L. Erker, William John Irwin, Sarah Ali Escarcega,
Jose Espinal, Fanny Espinoza, Billy Scoop Esposito, Bridget Ann Esposito, Frankie Esposito, Michael A. Esposito, Ruben Esquilin Jr., Sadie Et, Barbara G. Etzgold, Eric Brian Evans, Robert Edward Evans, Meredith Emily June Ewert, Catherine K. Fagan, and my brother, Andrew Ira Rosenblum. Andrew, we think of you every day. You're loved. And you now have a 2-year-old grandson who is your namesake, Andrew Ira Rosenblum. And as he grows, the family will let him know all about you and what a wonderful person you were. You are missed. and my Aunt Lisa Marie Terry. We come together today to remember and cherish your life and all of the lives cut so senselessly short. We are here to say to those who are left behind and to those who have been lost, we love you and we will never forget you. Patricia Mary Fagan, Ivan Kirilos Fairbanks Barbosa, Keith George Fairbairn, Sandra Fajardo Smith, Charles S. Falkenberg, Dana Falkenberg, Zoe Falkenberg, Jamie L. Fallon, William F. Fallon, William Lawrence Fallon Jr., Anthony J. Fallone Jr., Dolores Bridget Finelli, Robert John Fangman, Thomas James Farino, Kathleen Ann Farragher, Paige Marie Farley Hackle, Nancy C. Dolaziski Farley, Douglas John Farnham, Elizabeth Ann Farmer, John W. Farrell, John Gerard Farrell, Joseph D. Farley, Terrence Patrick Farrell, Syed Abdul Fattah, Thomas Patrick Farrelly, Wendy R. Faulkner, Christopher Edward Fawnin, Bernard D. Favuza, Shannon Marie Fava, Ronald Carl Fazio Sr., Robert Fazio Jr., Francis Jude Feely, William M. Feehan, Sean Bernard Fagan, Garth Aaron Feeney, Peter Adam Fiedelberg, Lee S. Failing, Rosa Maria Feliciano, Alan D. Feinberg, and my mother, Joan Donna Griffith, who encouraged all of us to be the wind and not the leaf. And her wind has produced a daughter who is a lawyer, a mother, and a leader, and grandchildren, Taryn Joan, Caden, Austin, and Anna Lee. And we all love and miss you dearly. and my brother-in-law, Port Authority Police Officer Paul William Jurgens. Paul, you always were and always will be our hero. Edward P. Felt, Edward Thomas Fergus Jr., George J. Ferguson III, J. Joseph Ferguson, Henry Fernandez, Judy Hazel Santillan Fernandez, Julio Fernandez, Elisa Giselle Farina, Anne Marie Solarin Ferreira, Robert John Ferris, David Francis Ferrugio, Louis V. Bersini Jr., Michael David Ferrugio, Bradley James Fetchett, Jennifer Louise Fialco, Kristen Nicole Fidel, Amelia V. Fields, Samuel Fields, Alexander Milan Filipov, Michael Bradley Finnegan, Timothy J. Finnerty, Michael C. Fury, Stephen J. Fiorelli,
Paul M. Fiore, John B. Fiorito, John R. Fisher, Andrew Fisher, Bennett Lawson Fisher, Gerald P. Fisher, John Roger Fisher, Thomas J. Fisher, Lucy A. Fishman, Ryan D. Fitzgerald, Thomas James Fitzpatrick, Richard P. Fitzsimmons, Salvatore Fumefreda, Darlene E. Flagg, Wilson F. Flagg, Christina Donovan Flannery, Eileen Fletcher, and my dad, Stephen Francis Schlag. Thank you for giving us the mountains. We feel a lot closer to you on top of them. It's 88 and sunny. I love you. and my uncle, firefighter Christopher Michael Mazzillo. We all miss you so much. Mom says I have your wavy hair, daredevil spirit, and love of experimenting with food and playing soccer. We know you are with us on long car rides and roller coasters. Kira, Katrina, and I want you to know that we think about you all the time. Every time I'm on the soccer field, I think of you. You help me score goals. We love you so much, and you will always hold a special place in our hearts. We love you. Andre G. Fletcher, Carl M. Flickinger, Matthew M. Flacco, John Joseph Floria, Joseph Walken Flounders, Carol Ann Blyzik, David Fudor, Michael N. Fodor, Stephen Mark Fogel, Thomas J. Foley, Jane C. Folger, David J. Fontana, Chi Min Fu, Delrose E. Forbes Cheatham, Godwin Ford, Donald A. Foreman, Christopher Hugh Forsythe, Claudia Alicia Foster, Noel John Foster, Sandra N. Foster, Anna Fosterus, Robert Joseph Foti, Jeffrey Fox, Virginia Elizabeth Fox, Pauline Francis, Virgin Lucy Francis, Gary J. Frank, Morton H. Frank, Peter Christopher Frank, Colleen L. Fraser, Richard K. Frazier, Kevin J. Frawley, Clyde Frazier Jr., Lillian Inez Frederick, Andrew Fredericks, Tamitha Freeman, Brett Owen Friedman, Peter L. Freund, Arlene Ava Freed, Alan W. Friedlander, and my son-in-law, Thomas A. Mann. Tom, you are Shay's guardian angel, and she feels your presence every day. We all love and miss you. and my cousin, John J. Bedagliaca. John, we love you and we miss you so very much, and not a day goes by that we're not thinking of you. You'll never be forgotten. Andrew P. Freeman, Paul J. Friedman, Greg J. Frona, Lisa Ann Frost, Peter Christian Fry, Clement A. Fumando, Stephen Elliott Furman, Paul James Fermato, Carlton Douglas B. Fife, Frederick Neil Gabler, Richard Peter Gabriel, Richard S. Gabriel, James Andrew Gadeli, Pamela Lee Gaff, Erwin Vincent Galliard, Deanna Lynn Galante and her unborn child, Grace Catherine Galante, Anthony Edward Gallagher, Daniel James Gallagher, John Patrick Gallagher, Lourdes J. Galetti,
Kono E. Gallo, Vincent Gallucci, Thomas E. Galvin, Giovanna Galetta Gambali, Firefighter Thomas Gambino Jr. of Rescue 3, Gian F. Gamboa, Ronald L. Gamboa, Peter James Gansey Jr., Michael Gann, Charles William Gabarini, Andrew Sonny Garcia, Caesar R. Garcia, David Garcia, Jorge Luis Monroe Garcia, Juan Garcia, Marlon Del Carmen Garcia, Christopher Samuel Gardner, Douglas Benjamin Gardner, Harvey Joseph Gardner III, and my brother Christopher Samuel Epps. Our family always thinks about you. We will call you in every aspect of our lives. You are deeply missed. Not a day go by that you are mentioned to us by someone. We love you deeply, and we will always cherish your memory. Your life has been taken, and you are not able to fulfill your dreams and aspirations, but what you left here is just as powerful, and we are so grateful and thankful to have you as a brother and a family member in our lives. And this country in 18 years, you would think that have made changes to bring us to more peace. However, gun violence is on the rampant. And I hope today that legislation continues to move forward and banning guns and getting them out of the hands of innocent individuals so that we can live in a world of peace and the home of the brave. Thank you. and my brother, Brian Daniel Fitzgerald, who worked for Fiduciary Trust. Not a day goes by, but we don't think you're going to walk through that door. And thank you for always looking over Mom and Dad, Caroline, Darcy, and all the cousins. Thank you. Jeffrey Brian Gardner, Thomas A. Gardner, William Arthur Gardner, Frank Garfey, Rocco Nino Gargano, James A. Gartenberg, Matthew David Garvey, Bruce Gary, Boyd Allen Gatton, Donald Richard Gavigan Jr., Peter Allen Gay, Terrence D. Gavigan, Gary Paul Guidel, Paul Hamilton Geyer, Julie M. Geist, Peter Gerard Galinas, Stephen Paul Geller, Howard G. Jelling Jr., Peter Victor Jenko Jr., Stephen Gregory Genovese, Elaine Gentle, Linda M. George, Edward F. Garrity, Susan Gerardi, Ralph Gerhardt, Robert Gerlich, Dennis P. Germain, Marina Ramonovna Gertzberg, Susan M. Getzendana, Lawrence D. Getzford, James G. Geyer, Cortez G., Joseph M. Giacone, Vincent Francis Giamona, Deborah Lynn Gibbon, James Andrew Giberson, Brenda C. Gibson, Craig Neil Gibson, Ronnie E. Geese, Andrew Cleve Gilbert, and my father, Edward Calderon, who will forever live in our hearts. We miss you and we love you dearly. We will continue to live in your legacy.
and I will always share my memories with my baby girl. And my father, Walter Matuza. I miss you every day. I wish I could spend some time on the beach with you and fish. Thank you. Timothy Paul Gilbert, Paul Stewart Gilby, Paul John Gill, Mark Y. Giles, Evan Hunter Gillette, Robert Lawrence Gilligan, Rodney C. Gillis, Laura Gilly, John F. Ginley, Donna Marie Giordano, Jeffrey John Giordano, John Giordano, Stephen A. Giorgetti, Martin Giovanazzo, Cum Cum Girolamo, Salvatore Gito, Cynthia Giuliano, Manjan Labage, Diane Gladstone, Keith Alexander Glasgow, Thomas Irwin Glasser, Edmund Glasser, Harry Glane, Barry H. Glick, Jeremy Logan Glick, Stephen Glick, John T. Nazzo, William Robert Gottschalk, Michael Galliarmella, Brian F. Goldberg, Jeffrey G. Goldflam, Michelle Goldstein, Monica Goldstein, Stephen Ian Goldstein, Ronald F. Galinsky, Andrew H. Golkin, Dennis James Gomes, Enrique Antonio Gomez, Jose Bienvenido Gomez, Manuel Gomez Jr., and my sister Patrice Paz, whose leadership ensured the safety of many, but was lost when she went to find a missing co-worker. You will always be my hero. and my mother, Frances Harrows. Good morning, brothers and sisters in good faith. Listen, some people did something. I am here today to honor my 76-year-old mother, Frances, on the solemn 18th anniversary of the 9/11 attacks. Mom, we all miss you and love you very much. This day I also remember over 200 personal friends and co-workers that I knew that died. I remember Virginia Fox, Warren Grifka, and Lou Avasano. And I remember your sons and your daughters, your parents and siblings, and all first responders. I remember all, I remember them all, and pray with you for them today. Some people did something, said a freshman congresswoman from Minnesota, to support and justify the creation of CARE. Today I am here to respond to you exactly who did what to whom. Madam, objectively speaking, we know who and what was done. There is no uncertainty about that. Why your confusion? On that day, 19 Islamic terrorists, members of Al-Qaeda, killed over 3,000 people and caused billions of dollars of economic damage. Is that clear? But as to whom? I was attacked. Your relatives and friends were attacked. Our constitutional freedoms were attacked. And our nation's founding on Judeo-Christian principles were attacked. That's what some people did. Got that now? We are here today, Congresswoman, to tell you and the squad just who did what to whom. Show respect in honoring them, please. American patriotism in your position demand it. For God and country, amen.
Wielder Alfredo Gomez. Janine Nicole Gonzalez. Mauricio Gonzalez. Rosa J. Gonzalez. Lynn Catherine Goodchild. Calvin Joseph Gooding. Peter Morgan Goodrich. Harry Goody. Kiran Kumar Reddy Gopu. Catherine C. Gorabi. Lisa Fenn Gordenstein. Corrine Gordon. Sebastian Gorky. Kieran Joseph Gorman. Thomas Edward Gorman. Michael Edward Gold. O. Kristen Osterholm White Gould. Douglas Allen Golwell. Yuji Goya. John Richard Grabowski. Christopher Michael Grady. Edwin J. Graff III. David Martin Grathman. Gilbert Franco Granados. Lauren Catuzzi Grancolitz. Elvira Granito. Winston Arthur Grant. Christopher S. Gray. Ian J. Gray. James Michael Gray. Tara McLeod Gray. John M. Grazioso. Timothy George Grazioso. Derek Arthur Green. Wade B. Green. Wanda Anita Green. Elaine Myra Greenberg. Donald Freeman Green. Gail R. Green. James Arthur Greenleaf Jr. And my father, firefighter Martin Nicholas DeMeo, Hazmat Company 1. We miss you, we love you, and we know that you're proud of us. And my father, firefighter Scott Larson. We love and we miss you. Keep watching over us. Eileen Marsha Greenstein. Elizabeth Martin Gregg. Denise Marie Gregory. Donald H. Gregory. Florence Moran Gregory. Pedro Grehan. John Michael Griffin. Tawana Sherry Griffin. Joan Donna Griffith. Warren Grifka. Ramon B. Grijalvo. Joseph F. Grillo. David Joseph Grimner. Francis Edward Grogan. Linda Groglin. Kenneth George Gruzalis. Joseph Grislak. Matthew James Brzmowski. Robert Joseph Bouchard. Liming Gu. Richard J. Guadango. Jose A. Guadalupe. Cindy Yan Zhu Wan. Jeffrey E. Guja. Joseph P. Gullickson. Babita Girjamati Guman. Douglas Brian Gurian. Janet Ruth Gustafson. Philip T. Guza. Barbara Guzardo. Peter Mark Gulavari. Gary Robert Haig. Andrea Lynn Haberman. Barbara Mary Habib. Philip Hensler. Nezam
A. Hafiz, Karen Elizabeth Haggerty, Stephen Michael Haggis, Mary Lou Haig, David Halderman, and my cousin, firefighter Salvatore B. Calabro. You're always in our hearts. You will never be missed, and you will never be forgotten. Eldon, my brother-in-law, was a proud and loving father to Gabriella and Alexander, a dedicated son, brother, uncle, nephew, cousin, and a devoted husband to my sister Diane. His legacy lives on in all those who were touched by his magic and his kindness, especially his extended family, Ludwickies, Sammets, Hines, Soffings, Romeros, and Meads. Our family is a circle of love that has not been broken by his loss, but made stronger by the memories. Miley Rachel Hale, Diane Hale McKinsey, Richard B. Hall, Stanley R. Hall, Vaswell George Hall, Robert J. Halligan, Vincent Gerard Halloran, Carolyn B. Hellman, James Douglas Halverson, Mohammed Salman Hamdani, Felicia Hamilton, Robert W. Hamilton, Carl Max Hammond Jr., Frederick K. Ham, Christopher James Hanley, Sean S. Hanley, Valerie Joanne Hanna, Thomas Paul Hannafin, Kevin James Hannaford Sr., Michael Lawrence Hannon, Dana Ray Hannon, Christine Lee Hansen, Peter Burton Hansen, Sue Kim Hansen, Vasilios G. Haramis, James A. Harron, Gerard Francis Hardacre, Jeffrey Pike Hardy, T. J. Hargrave, Daniel Edward Harlan, Francis Harrows, Harvey L. Harrow, Stephen J. Harrell, Melissa Harrington Hughes, Aisha Ann Harris, Stuart D. Harris, John Patrick Hart, Eric Hartono, John Clinton Hartz, and Eric Harvey, and my brother Gary Shamai, whose life and legacy are memorialized and celebrated on this 18th anniversary of 9/11 by all those that revered and loved them. Today, I am very deeply honored and humbled to have my brother's namesake, my beloved son, Gary Shamai, up here on this podium alongside of me to take part in this proud tradition of perpetuating the memories of all those we lost on this tragic day 18 years ago by reading and sanctifying some of their names. May the life and memory of my brother and your uncle, Gary Shamai, be forever etched in the hearts and minds of all those lives that he has touched in the short time he was here with us on this earth. I love you, Gary. May God bless your soul. and my uncle Gary Shamai. I wish I could spend time with you and get to know you. I love you and wish you were here with me. Peter Paul Hashem, Thomas Theodore Haskell Jr., Timothy Sean Haskell, Joseph John Hassan III, Leonard W. Hatton Jr., Terrence S. Hatton, Michael Helmut Haub, Timothy Aaron Haviland, Donald G. Havlish Jr., Anthony Maurice Hawkins, Nobuhiro Hayatsu, James Edward Hayden, Robert J. Hayes, Philip T. Hayes, retired, W. Ward Haynes, Scott Jordan Hazelcorn, Michael K. Healy, Roberta B. Heber, Charles Francis Xavier Heron, John F. Heffernan, Michelle M. Heidenberger, Sheila M.S. Hine, H. Joseph Heller Jr., Joanne L. Heltebridal, Ronald John Hemingway, Mark F. Hemscott,
Ronnie Lee Henderson, Brian Hennessy, Edward R. Hennessy Jr., Michelle Marie Enrique, Joseph Patrick Henry, William L. Henry Jr., Katharina Henry Robinson, John Christopher Henwood, Robert Allen Hepburn, Mary Herencia, Lindsay C. Harkness III, Harvey Robert Hermer, Norberto Hernandez, Raul Hernandez, and my uncle, Abul K. Chaudhry, a proud Muslim American man who lived his life with a carefree nature, a zeal for adventure, and a tenacity which I emulate every single day. I'm keeping my promise to you that no matter how old I grow, I'll still not act my age. And I hope you've been practicing your can up there, because I've been practicing my Chun-Li, and I promise now we can kick your butt. and my cousin, New York City fireman Thomas Joseph Kavakis. Been 18 years. It never gets any easier. But the one thing I will do is fulfill my promise to never forget. The brothers and I will get together this afternoon. We'll talk about you and the other brothers and those that have gone since. By the way, regards and love from your brothers and sisters, Christine, Karen, Jimmy, Timmy, and Kathy. Love you, cuz, and I'll see you on the other side someday. Gary Herold, Jeffrey Allen Hirsch, Thomas J. Hetzel, Leon Bernard Hayward MC Sundance, Brian Christopher Hickey, and Amencio Dario Hidalgo Cedeno, Timothy Brian Higgins, Robert D. W. Higley II, Todd Russell Hill, Clara Victorine Hines, Neil O. Hines, Mark Hindi, Katsuyuki Hirai, Heather Malia Ho, Tara Yvette Hobbs, Thomas Anderson Hobbs, James J. Hogan, Robert Wayne Hobson III, Dejuan Hodges, Ronald G. Horner, Patrick A. Hoey, John A. Hoffer, Marsha Hoffman, Stephen Gerard Hoffman, Frederick Joseph Hoffman, Michelle L. Hoffman, Judith Florence Hoffmiller, Wallace Cole Hogan Jr., Thomas Warren Holweck Jr., Jonathan R. Homan, Cora Hidalgo Holland, John Holland, Joseph F. Holland, Jimmy I. Holly, Elizabeth Holmes, Thomas P. Hullahan, Herbert Wilson Homer, Leroy W. Homer Jr., Bradley V. Horn, James P. Hopper, and my sister Roseanne Patricia Lang, and my nephew Brendan Lang. 18 years later, it still cuts like a knife. We miss you until we meet again. and my grandmother, Ruth Sheila Lapin. Even though I never met her, through the stories I've heard, I know my grandmother was an amazing person. She was kind and smart and was great at bringing others together. She influenced many people, including my mom, my siblings, and me, to be kind, funny, and accepting of others. I love you and I miss you, Grammy Ruth. Montgomery McCullough Horde, Michael Joseph Horn, Matthew Douglas Horning, Robert L. Horohu Jr., Michael Robert Horrocks, Aaron Horowitz, Charles J. Houston, Uhoro Houston, Angela M. House, George Gerard Howard, Brady K. Howell, Michael C. Howell, Stephen Leon Howell, Jennifer L. Howley, Milagros Romada, Marion R. Harokak, Stephen Bushko Jr., Chris Robert Hughes Jr., Paul Rexford Hughes, Robert T. Hughes Jr., Thomas F. Hughes Jr.,
Timothy Robert Hughes, Suzanne Huey, Lamar Demetrius Jose, John Nicholas Humber Jr., William Christopher Hunt, Kathleen Ann Hunt Casey, Joseph Gerard Hunter, Peggy M. Hurt, Robert R. Hussa, Stephen N. Highland Jr., Robert J. Heimel, Thomas Edward Hines, Walter G. Hines, Joseph Anthony Iannelli, Zuhutu Ibisis, Jonathan Lee ELP, Michael Patrick Eichen, Daniel Ilkanaev, Frederick J. Ill Jr., and my mother, Yvonne Kennedy, who dedicated over 30 years of her life to the Australian Red Cross and lived a life of inclusion, a life of compassion, equality, and compassion and humanity. And if there is one legacy that she leaves, is that we all, no matter the color, no matter the creed, no matter the religion, and no matter your tribe, live our lives with the same humanity that she did. and my mother, Barbara P. Walsh. The void in our hearts, Mom, will never heal. You'll be so proud of us, your family, your grandchildren. They're getting so big. We know that you're always looking down on us, sending crazy signs. Mom, please continue to give us strength to get past this horrific day. We love you, and we will always miss you. And you will always be forever in our heart. God bless America. Abraham Nathaniel Iliutz, Anthony P. Infante Jr., Louis S. Inglaterra, Christopher Noble Ingracia, Paul Inella, Stephanie Veronica Irby, Douglas Jason Eardgang, Kristen Irvine Ryan, Todd Antoine Isaac, Eric Hans Isbronston, Taizo Ishikawa, Waleed Joseph Iskandar, Aram Iskandarian Jr., John F. Iskian, Kazushike Ito, Alexander Valerievich Ivansov, Lacey Bernard Ivory, Virginia May Yablonsky, Brian C. Jack, Brooke Alexandra Jackman, Aaron Jeremy Jacobs, Ariel Lewis Jacobs, Jason Kyle Jacobs, Michael G. Jacobs, Stephen A. Jacobson, Stephen D. Jacoby, Rick Noth Jaggernoth, Jake Dennis Yagoda, Yudvir S. Jane, Maria Yakubiak, Robert Adrian Jalbert, Ernest James, Griselda E. James, Mark Stephen Jardine, Amy Nicole Jarrett, Muhammadu Jawara, Francois Jean-Pierre, Maxima Jean-Pierre, Paul Edward Jeffers, John Charles Jenkins, and my cousin, Port Authority Police Officer, David Credencio Lamagna. There truly isn't a day that passes that we don't think about you and about this tragic day. We love you and we miss you. And my dear aunt, Marina Romanovna Gertzberg. Though I haven't met you, I've been told many great things about you. You're forever in all our minds and in our hearts. Love you and miss you dearly. Joseph Jenkins Jr., Alan Keith Jensen, Prem Nath Giraffe, Farah Judy, Hueda Gian, Eliza Jimenez Jr., Luis Jimenez Jr., Charles Gregory John, Nicholas John, Dennis M. Johnson, LaShawna Johnson, Scott Michael Johnson, William R. Johnston, Allison Horstman Jones, Arthur Joseph Jones III, Brian Leander Jones, Charles Edward Jones,
Christopher D. Jones. Donald T. Jones II. Donald W. Jones. Judith Lauter Jones. Linda Jones. Mary S. Jones. Andrew Brian Jordan Sr. Robert Thomas Jordan. Albert Gunnis Joseph. Ingeborg Joseph. Carl Henry Joseph. Stephen Joseph. Jane Eileen Josiah. Anthony Jovic. Angel L. Warbe Jr. Karen Sue Juday. Ann C. Judge. Michael F. Judge. Paul William Jurgens. Thomas Edward Jurgens. Shashikiran Lakshmikanta Kadaba. Gavaroy Kamar Denova. Shari Candell. And my cousin, Brian Christopher Hickey. Brian, to say you missed would be an understatement. You were a cousin, a friend, and a mentor wrapped into one. I thank you for that. You conducted yourself with class and integrity, so be rest assured your legacy and your soul are intact. I can't believe it's been 18 years. May you rest in peace. And don't worry, Brian, we, and when I say we, I'm talking about a whole lot of people, we will never forget. And my sister, Judith Ann Reese. Judy, it has been 18 years since we lost you, and we miss you every day. We miss your presence and all that you meant to us. We miss your awesome deviled eggs that you made for our holiday dinners. We miss how much you loved country western music, especially Garth Brooks. We miss this and so much more. As you know, we were all deeply saddened with the passing of Elizabeth a few months ago. You and she were incredible sisters and friends, and we take comfort knowing that you welcomed her into heaven with open arms. We all miss you both very much, and we know that you are both watching over all of us. Judy, your nephews and niece and their spouses, Michael and Loma, Brian and Jackie, Kevin and Eileen, Christine and Joseph, and Dennis and Holly are wonderful people, and they are raising incredible children. And please know that we felt the love and presence of both you and Elizabeth at Emily and Justin's wedding a few weeks ago. As one sports season begins and another one comes to a close, I know that you will be cheering for your Redskins, and Elizabeth will be cheering for her Yankees. Well, goodbye for now. We love you both. May God bless all the families of 9/11. May God bless our first responders, our firefighters, our police officers, and all in our military. Howard Lee Kane. Jennifer Lynn Kane. Vincent D. Kane. June Kuhn Kang. Sheldon Robert Cantor. Deborah H. Kaplan. Robin Lynn Kaplan. Alvin Peter Kaplan Jr. Charles H. Karcheski. William A. Carnes. Douglas Jean Karpiloff. Charles L. Casper. Andrew K. Cates. John A. Casmanis. Robert Michael Calfers. Don Jerome Proof Jr. Hideo Kawauchi. Edward T. Keene. Richard M. Keene. Lisa Yvonne Carney Griffin. Carol Ann Kiesler. Barbara A. Keating. Paul Hanlon Keating. Leo Russell Keene III. Brenda Kegler. Chandler Raymond Keller. Joseph John Keller. Peter R. Kellerman. Joseph P. Kellett. Frederick H. Kelly III. James Joseph Kelly. Joseph A. Kelly. Maurice P. Kelly. Richard John Kelly Jr. Thomas Michael Kelly. Thomas Richard Kelly. Thomas W. Kelly. Timmy Colin Kelly. William Hill Kelly Jr. Robert Clinton Kennedy. And my cousin Alfred Anton Bukoza. And my brother, fighter Paul Hanlon Keating.
Paulie lived right down the street, ran into the firehouse, ran into a burning building, and never came out. We're proud of him, but we miss him every single day. Thomas J. Kennedy. Yvonne E. Kennedy. John Richard Keyhane. Ralph Francis Kershaw. Ronald T. Kerwin. Howard L. Kestenbaum. Douglas D. Ketchum. Ruth Ellen Kettler. Boris Caleb. Norma Cruz Khan. Sarah Khan. Taimur Faraz Khan. Rayesh Handawal. Saleh Ku. Michael Vernon Kiefer. Satoshi Kikuchihara. Andrew J. Hoon Kim. Lawrence Don Kim. Mary Jo Kimmelman. Heinrich Kimmig. Karen Ann Kincaid. Amy R. King. Andrew M. King. Lucille Teresa King. Robert King Jr. Lisa King Johnson. Brian K. Kinney. Takashi Kinoshita. Chris Michael Kirby. Robert Kirkpatrick. Howard Barry Kirschbaum. Glenn Davis Kerwin. Helen Crossan Kittle. Richard Joseph Claras. Peter Anton Klein. Alan David Kleinberg. Karen Joyce Klicksman. Ronald Philip Klepfer. Stephen A. Knapp. Eugenie Niazev. And my father, Deputy Chief Raymond Downey, my hero. Dad, we miss you. We love you. There's not a day that go by that we don't think of you. We cherish the memories that you gave us. You would be so proud of your 5 children, 16 grandchildren, your beautiful wife, Rosalie, the rock of our family, who continues to keep your memory alive, and my 2 brothers keep their legacy. I love you, Dad, until we meet again. And for my uncles, Mark and Stephen Kaleo, they truly represented the idea that there are so many beautiful reasons to be happy and to stay hopeful in life. God bless America. Andrew James Knox. Thomas Patrick Knox. Rebecca Lee Kabori. Deborah A. Kobus. Gary Edward Keckler. Frank J. Costner. Ryan Cohart. Vanessa Lynn Shibalo Kolpak. Irina Kolpakova. Suzanne Rose Kontratinko. Abdullah Kone. Bon Siok Ku. Dorata Kopiksko. Scott Michael Kopitko. Bohan George Kohitsik. Danielle Kushulis. David P. Kovalchin. John J. Kren. William Edward Krakowski. Lumila Kasida. Toshia Kuge. Shakar Kumar. Kenneth Bruce Kumpel. Frederick Coe Jr.
Patricia A. Kuras, Noka Kushatani, Thomas Joseph Kuvakis, Victor Korkai, Raymond Ku-Fai Kwok, Angela Reed Kite, Andrew LaCourte, Carol Ann LaPlante, Jeffrey G. Latouche, Catherine L. Labori, Amarnath Lachman, Ganesh K. Ladkat, James Patrick Ladley, Joseph A. LaFalce, Jeanette Louise LaFond Minichino, David James LaForge, and my uncle, Thomas Joseph Collins, who's reunited with his mother and father in heaven. To know my uncle Tommy was to love him. Jen, Tim, Colleen, and their families miss you dearly, and we love you very much. and to my father, Joseph John Berry, whose motto was, "Life is good." We miss you more than my heart and soul ever thought possible. But that is only further evidence of the love and light you brought into this world, our lives, and the lives of everyone that knew you, and that love never dies. You truly were something special, self-made, brilliant, good-looking, and kind. The model of a life well lived, quick with a smile and affection, generous and friendly to everybody. You taught me the most important things in life, so every day I strive to do better and be better. Your 9 grandchildren love and talk about you all the time, even though they never got the chance to meet you in person. That legacy, your legacy of love, lives on through them. Mom, the great love of your life, and all of us. I love you. Michael Patrick Lafuerte, Alan Charles LaFrance, Juan Mendez Lafuente, Neil Kwong Wa Le, Vincent Anthony Layeta, William David Lake, Franco Lalama, Chow Kwan Lam, Michael S. Lamana, Stephen Lamantia, Amy Hope Lamazoff, Robert T. Lane, Brandon Mark Lang, Roseanne P. Lang, Vanessa Long Langer, Mary Lou Langley, Peter J. Lagon, Thomas Michael Langone, Michelle Bernadette Lenza, Ruth Sheila Lappin, Ingeborg A. D. Laribi, Robin Blair Larkey, Judith Camille Larocque, Christopher Randell Larrabee, Hamidou S. Larry, Scott Larson, John Adam Larson, Natalie Janice Lasden, Gary Edward Lasco, Nicholas Craig Lassman, Paul Lazinski, Charles A. Lorenzen, Stephen James Lauria, Maria Lavache, Dennis Francis Lavelle, Janine Mary Laverde, N. A. Laverty, Stephen Lawn, Robert A. Lawrence Jr., Nathaniel Lawson, and my loved husband, firefighter Carl Francis Zasaro, that his legacy today continues living on by our children. We never forget you. God bless all. and my father, Donald G. Havlish Jr. Dad, I am so grateful to have you as my guardian angel who watches over me through all my adventures. There isn't a day that goes by that I don't think of you and miss you. I love you +1. David W. Leshek,
Eugen Gabriel Lazar, James Patrick Leahy, Joseph Gerard Levy, Neil J. Levy, Robert G. LeBlanc, Leon Libor, Kenneth Charles Lede, Alan J. Lederman, Elena F. Ledesma, Alexis Leduc, Daniel John Lee, David S. Lee, Dong Chul Lee, Gary H. Lee, Hyun Jun Lee, Juanita Lee, Catherine Blair Lee, Linda C. Lee, Lorraine Mary Green Lee, Myung Woo Lee, Richard Y. C. Lee, Stuart Soo Jin Lee, Yang Der Lee, Stephen Paul Lefkowitz, Adriana Legro, Edward Joseph Lehman, Eric Lehrfeld, David R. Leisman, David Prudencio Lamagne, Joseph Anthony Lehman, John Joseph Lennon Jr., John Robinson Lenore, Jorge Luis Leon Sr., Matthew G. Leonard, Michael Lepore, Charles Lesperance, Jeff Levine, John Dennis Levi, Alicia Karen Levin, and my uncle, Martin Morales Zampalteca. Your passing has left a hole in our family, but has taught us that family is important. You live in every memory and in every thought. We miss you. and my uncle Bradley Hodges Vadas. We all miss you every single day, and your legacy lives on through my brother, who is your namesake. Neil David Levin, Robert Levine, Robert Michael Levine, Shai Levenhar, Daniel M. Lewin, Adam J. Lewis, Jennifer Lewis, Kenneth E. Lewis, Margaret Susan Lewis, Yi Wei Liang, Orasri Liang Thanasarn, Daniel F. Libretti, Ralph Michael Lichardi, Edward Lickshine, Samantha L. Lightborn Allen, Stephen Barry Lilienthal, Carlos R. Lilo, Craig Damian Lillor, Arnold Abuleda Lim, Daria Lin, Wei Rong Lin, Nikki L. Lindo, Thomas V. Linehan Jr., Robert Thomas Linnane, Alan Patrick Linton Jr., Diane Teresa Lipari, Kenneth P. Lira Aravello, Francisco Alberto Liriano, Lorraine Lisi, Paul Listen, Vincent M. Lito, Ming Hao Liu, Nancy Liz, Harold Lizcano, Martin Lazul, George A. Jonas, Elizabeth C. Logler, Catherine Lisa Laguidice, Jerome Robert Lohez, Michael William Lomax, and my uncle, Michael Cameron Lynch of Cantor Fitzgerald. We will always carry your memory in our hearts forever, Morty. Rest easy with Flowey. Look over our girls and Pop. We love you. and my aunt Maria Teresa Concepcion Santillan. I never met you, but I've heard great stories about you. I know you are looking down on us as our guardian angel. Lolo, Lola, Dita Ray, and Dad miss you. We love you. God bless America. Stephen V. Long, Laura Maria Longing, Salvatore P. Lopez, Daniel Lopez, George Lopez, Luis Manuel Lopez, Malcavio Lopez Jr., Manuel L. Lopez, Joseph Lostrangio, Chet Deck
Louis, Stuart Saeed Lewis, Joseph Libero, Sarah Elizabeth Lowe, Jenny Sue Kwang Lo Wang, Michael W. Lowe, Gary W. Logier, John P. Lowaski, Charles Peter Lucania, Edward Harbs Lockett II, Mark Gavin Levitskitson, Lee Charles Ludwig, Sean Thomas Lugano, Daniel Lugo, Maria Lucas, William Lum Jr., Michael P. London, Christopher E. Lunder, Anthony Luparello, Gary Frederick Lutnick, Lynn Ann Lusacone, Alexandra Ligon, Cece Lyles, Farrell Peter Lynch, Jane Francis Lynch, James T. Lynch Jr., Louise A. Lynch, Michael Cameron Lynch, Michael Francis Lynch, Michael Francis Lynch, Richard D. Lynch Jr., and my brother Rudolph N. Riccio. Rudy, so a while back somebody told me that they used to call you Rhino because they said when you got angry, you rocked on your heels back and forth and they could almost see the smoke coming out of your ears. I never forgot that, Rudy. You are my hero, Fran, and I miss you desperately. God bless you, Rudy. and my brother, Christopher Edward Fawnin. Chris, you would be so proud of what wonderful, passionate adults your 3 children, Sienna, Juliet, and Liam, have grown up to be. Thanks for guiding them from above. We all love you and miss you, Chris. Robert Henry Lynch Jr., Sean P. Lynch, Sean Patrick Lynch, Terrence M. Lynch, Michael J. Lyons, Monica Ann Lyons, Nahoman Lyons IV, Patrick John Lyons, Robert Francis Mace, Marianne McFarland, John Masajewski, Susan A. Mackey, William Macco, Catherine Fairfax McCrae, Richard Blaine Madden, Simon Madison, Noel C. Mears, Jenny Ann Maffeo, Joseph Maffeo, J. Robert Magazine, Brian McGee, Charles W. McGee, Daniel L. Marr, Ronald Magnuson, William J. Mahoney, Joseph Daniel Mayo, Linda C. Mayer Grayling, Takashi Makimoto, Abdul Ali Malahi, Deborah I. Maldonado, Myrna T. Maldonado Augusto, Alfred Russell Maller, Gregory James Malone, Edward Francis Maloney III, Joseph E. Maloney, Jean Edward Malloy, Christian H. Maltby, Francisco Miguel Mancini, Mary Herencia, and my brother Aaron Iskandarian Jr., and my cousin, firefighter Michael Edward Roberts. We love you and we miss you every day. Joseph Mangano, Sarah Elizabeth Manley, Deborah M. Manetti, Marion Victoria Manning, Terrence John Manning, James Maunus, Alfred Giles Padre Joseph Marchand, Joseph Ross Marchbanks Jr., Laura A. Marchese, Hilda Marson, Peter Edward Madikia, Edward Joseph Martovich, Charles Joseph Macchiato, Louis Neil Mariani, Kenneth Joseph Morano, Lester V. Marino, Vita Morano, Kevin D. Marlowe, Jose
Juan Marrero. John Daniel Marshall. Shirley A. Martian. James Martello. Michael A. Marti. Karen Ann Martin. Peter J. Martin. Teresa M. Martin. William J. Martin, Jr. Brian E. Martineau. Betsy Martinez. Edward J. Martinez. Jose Angel Martinez, Jr. Robert Gabriel Martinez. Waleska Martinez. Lizzie D. Martinez Calderon. Paul Richard Martini. Anne Marie Martino Kramer. Joseph A. Muscali. Bernard Mascarenas. Stephen Frank Mazzi. Ada L. Mason Acker. And my husband, Derek Christopher Washington. We love you, we miss you, and may you continue to watch over our 3 sons, Christopher, Devin, and Malik. And now we have a beautiful 6-month-old grandbaby, and we know that you are watching and protecting her. And her name is Destiny Washington. And my uncle, Brian Thomas Cummins. He was an avid surfer, skier, and deadhead, all while being one of the smartest and hardworking people I know. He was deeply missed. Nicholas George Massa. Patricia Ann Samaruli Masari. Michael Mazzaroli. Philip William Mastrandrea Jr. Rudy Mastrasinke. Joseph Mathai. Charles William Mathers. William A. Matheson. Marcelo Matriciano. Margaret Elaine Mattick. Dean E. Matson. Robert D. Matson. Walter A. Matuza Jr. Timothy J. Maud. Jill Moore Campbell. Charles A. Morrow Jr. Charles J. Morrow. Dorothy Morrow. Nancy T. Morrow. Robert J. Maxwell. Renee A. May. Tyrone May. Keith Roy Marcellus Maynard. Robert J. Mayo. Kathy N. Mazza. Edward Mazzella Jr. Jennifer Lynn Mazzata. Karia Mumbaya. James Joseph McAllery Jr. Brian Gerard McLeese. Patricia Ann McKennedy. Colin R. MacArthur. John Kevin McAvoy. Kenneth M. McBrayer. Brendan F. McCabe. Michael McCabe. Thomas Joseph McCann. Justin McCarthy. Kevin M. McCarthy. Michael Desmond McCarthy. And my grandfather, Rocco Kamaj. Though I never had the chance to meet you, I heard so many stories about the wonderful person you were. All of your grandchildren wish they could have met you, and your family loves and misses you every each day. We love you, Baba. Thank you for watching over us and keeping us safe. And my uncle, Thierry Elisada. It has been 18 years, and although I have never met you, I carry your name with such great pride. The whole family misses you so much. Even though we do not see you, we feel you have been with us every step of the way. May the memories of the amazing person that you were continue to be for a blessing and bring more joy and light to the world. Je t'aime, Thierry, très fort, and God bless America. Robert G. McCarthy. Stanley McCaskill. Katie Marie McCloskey. Juliana Valentine McCourt. Ruth Magdalene McCourt. Charles Austin McCran. Toniel F. McDay. Matthew T. McDermott. Joseph P. McDonald. Brian Grady McDonald. Michael P. McDonald. John F. McDowell, Jr.
Eamon J. McEnany, John Thomas McCarolyn Jr., Daniel Francis McGinley, Mark Ryan McGinley, William E. McGinn, Thomas Henry McGinnis, Michael Gregory McGinty, Ann Walsh McGovern, Scott Martin McGovern, William J. McGovern, Stacy Senis McGowan, Francis Noel McGuinn, Thomas F. McGinnis Jr., Patrick J. McGuire, Thomas M. McHale, Keith David McKeffey, Ann M. McHugh, Dennis J. McHugh III, Dennis P. McHugh, Michael Edward McHugh Jr., Robert G. McIlvain, Donald James McIntyre, Stephanie Marie McKenna, Molly L. McKenzie, Barry J. McKeon, Evelyn C. McKinney, Daryl Laron McKinney, George Patrick McLaughlin Jr., and my uncle, Daniel Francis McGinley. Although I was only 7 when you passed, I'll never forget you teaching me how to swing a baseball bat. We love you. and my uncle, David Fodor. It's taken me 17 years to get here and honor your memory. I want you to know that those of us who were blessed to know you in life will always remember your kind heart, loving smile, and beautiful spirit. I will not let my children grow up without knowing that you were one of many heroes that died saving lives on September 11, 2001. God bless the victims and families of September 11th, and God bless America. Robert C. McLaughlin Jr., Gavin McMahon, Robert D. McMahon, Edmund M. McNally, Daniel Walker McNeil, Walter Arthur McNeil, Christine Sheila McNulty, Sean Peter McNulty, Robert William McPadden, Terrence A. McShane, Timothy Patrick McSweeney, Martin E. McWilliams, Rocco A. Medaglia, Abigail Medina, Anna Iris Medina, Damian Meehan, William J. Meehan Jr., Alok Kumar Mehta, Raymond Miesenheimer, Manuel Emilio Mejia, Escadar Malacu, Antonio Melendez, Mary P. Melendez, Christopher D. Mello, Yelena Melnichenko, Stuart Todd Meltzer, Dorelia Giovanna Mina, Dora Marie Menchaca, Charles R. Mendez, Lizette Mendoza, Siobhan Alicia Mentes, Wolfgang Peter Menzel, Steve John Mercado, Wilfredo Mercado, Wesley Mercer, Ralph Joseph Mercurio, Alan Harvey Merdinger, George L. Marino, Yamal Josephina Marino, George Mercuris, and my uncle, Port Authority Police Officer Clinton Davis. I have heard great things about you, and I am so sad that I didn't get to meet you. We all love and miss you so much. and my uncle Salvatore P. Lopes and cousin Vincent Francis DeFazio. We love and miss you both every day. Deborah Merrick, Raymond Joseph Metz III, Jill Ann Metzler, David Robert Meyer, Narul H. Maiha, William Edward Michiulu, Martin Paul Mickelston, Patricia E. Mickley, Ronald D. Malam, Peter Teague Milano, Gregory Milanowicz, Lukasz Tomasz Milewski, Sharon Christina Milan,
Corey Peter Miller, Greg J. Miller, Douglas C. Miller, Henry Alfred Miller Jr., Joel Miller, Michael Matthew Miller, Nicole Carol Miller, Philip D. Miller, Robert Allen Miller, Robert Cromwell Miller Jr., Benny Millman, Charles M. Miles Jr., Ronald Keith Milstein, Robert J. Minara, William George Minardi, Louis Joseph Minervino, Thomas Mingione, Wilbert Morali, Dominic N. Mirkovich, Rajesh Arjun Mapuri, Joseph D. Mistruli, Susan J. Miskowski, Paul Thomas Mitchell, Richard D. Mucci, Jeffrey Peter Ledenick, Frank V. Minucci Sr., Louis Joseph Modafferi, and my brother, Alan Palumbo. It's been 18 years. Haven't missed a year. You're always in my heart with your brother and your sister, your niece, your nephew, and your great nephews, and your great niece. We love you, and God bless the United States of America. and my brother-in-law, Jayesh Shantilal Shah. It's been 18 years since we put a bookmark in the Book of Life and held the spot that you were forcefully taken away from us. I look forward to a moment when our souls can reconnect and we can share the wonder of these chapters. Your spirit of love, adventure, and compassion live on in your 3 children, Nikita, Sonia, and Kevin. You would be immensely proud of them, and your wife, Jyoti. Your brother, Niloy, no matter where we are living in this world, always manages to come back to this hallowed ground to reconnect with a part of you and honor you. I hope you know how much we and all your extended family in India love you, miss you, and remember you always. Oye Muhammad, Dennis Mojica, Firefighter Manuel D. Mojica Jr., Kleber Rolando Molina, Manuel de Jesus Molina, Carl Molinaro, Justin John Molisani Jr., Brian Patrick Monaghan, Franklin Monahan, John Gerard Monahan, Kristen Lee Montanero, Craig Montano, Michael G. Montesi, Carlos Alberto Montoya, Antonio de Jesus Montoya Valdez, Cheryl Ann Monyak, Thomas Carlo Moody, Sharon Moore, Krishna V. Morthy, Laura Lee DeFazio Morabito, Abner Morales, Carlos Manuel Morales, Paula E. Morales, Sonia Mercedes Morales Popolo, Gerard P. Moran Jr., John Christopher Moran, John Michael Moran, Kathleen Moran, Lindsay Stapleton Morehouse, George William Morel, Stephen P. Morello, Vincent S. Morello, Yvette Nicole Moreno, Dorothy Morgan, Richard J. Morgan, Nancy Morgenstern, Sanae Mori, Blanca Robertina Morocho, Leonel Geronimo Morocho,
Dennis Gerard Maroney. And my cousin, John DeGiovanni. And my father, Jesus Sanchez. I don't remember you much, but from I do remember you used to love traveling, and according to Mom, that's what I used to love to do as well. My friends tell me that your next trip was to Hong Kong, so I think for the both of us, that's the next trip that I will do. That way you can see whatever I see. And for my cousin, John DeGiovanni, one of the victims of the February 26, 1993 bombing. You're one of few that passed that day, but it's a powder keg in this country that we will never forget. It marked the day of terrorism in this country. And that brings me to remember my dear cousin, husband, Kurt Wolf Gruber. He was the director for the chairman. He was the chairman for the directors of the Voices of 9/11, and it was here where he met my cousin that he would later marry because of John Connors, who died in the World Trade Center. And the number of people that the world is coming to, that we are now, in my world, that I've associated with, has grown bigger on this site. And we can never forget that. We will never forget this. And I have to thank all the soldiers that are across the world fighting for the reason why, that we're all standing here, and I'm standing here saying these names. May God bless America. Thank you. Lynn Irene Morris. Odessa V. Morris. Seth Allen Morris. Steve Morris. Christopher Martell Morrison. Ferdinand V. Marone. William David Moskal. Ryan A. Moss. Marco Matroni. Cynthia Modis Wilson. Yuri A. Luchinsky. Jude Joseph Musa. Peter Mutos. Damian O'Neill Mowat. Teddington H. Moy. Christopher Michael Mozio. Stephen Vincent Mulderry. Richard T. Muldowney, Jr. Michael D. Mullen. Dennis Michael Mulligan. Peter James Mulligan. Michael Joseph Mullen. James Donald Munhall. Nancy Muniz. Francisco Ladio Munoz. Carlos Mario Munoz. Teresa Munson. Robert Michael Marak. Cesar Augusto Murillo. Mark A. Marolo. Brian Joseph Murphy. Charles Anthony Murphy. Christopher W. Murphy. Edward Charles Murphy. James F. Murphy IV. Patrick Jude Murphy. Kevin James Murphy. Raymond E. Murphy. Patrick Sean Murphy. James Thomas Murphy. And my father, Robert R. Ploger III, and my stepmother, Zandra F. Ploger. And my cousin, Michael A. Marty. We love you and we'll miss you forever. Thanks for always watching over us. Robert Eddie Murphy Jr. John Joseph Murray. John Joseph Murray. Susan D. Murray. Valerie Victoria Murray. Richard Todd Myrie. Louis J. Nackey II. Robert B. Nagel. Mildred Rose Naiman. Takuya Nakamura. Alexander John Robert Napier. Frank Joseph Naples III. John Philip Napolitano. Catherine Ann Nardella. Mario Nardone Jr. Monica K. Narola. Sean M. Nassany. Narander Nath. Karen Susan Navarro. Joseph M. Navas. Francis Joseph Nazario. Glenroy I. Niblett. Raymond Marcus Niblett.
Jerome O. Ned, Lawrence F. Nadell, Luke G. Nee, Pete Nadrone, Lori Ann Nira, Ann N. Nelson, David William Nelson, Ginger Risco Nelson, James A. Nelson, Michelle Ann Nelson, Peter Allen Nelson, Oscar Francis Nesbitt, Gerard Terrence Nevins, Renee Tetrault Newell, Christopher C. Newton, Christopher Newton Carter, Nancy Ewan Go, and my father, John Christopher Henwood. It's been 18 years since you were taken away from us, and yesterday would have been your 27th wedding anniversary. But I'm thankful every day for the loving mother and sister that I have. I'm also lucky to have people like Doug, Pam, and David in my life. I look up to you every day and hope that you're proud of me. Claudia, Mom, and I love you and miss you dearly. and my cousin Judy Hazel Santillan Fernandez, and Maria Teresa Santillan. We miss you, Judy and Maritas. We will always love you and always be in our hearts. Khan Niguk Nagoyan, Jody Tepedino Nicolo, Kathleen Ann Nikosha, Martin Stewart Niederer, Alphonse Joseph Niedermeyer, Frank John Niestat Jr., Gloria Nieves, Juan Nieves Jr., Troy Edward Nelson, Paul Nimbley, John Valentine Niven, Catherine McGarry Nowak, Curtis Terrence Noel, Michael A. Noeth, Curtis Daniel R. Nolan, Robert Walter Noonan, Jacqueline June Norton, Robert Grant Norton, Daniela Rosalia Notaro, Brian Christopher Novotny, Soichi Numata, Brian Nunes, Jose Nunez, Jeffrey Roger Nussbaum, James A. Oakley, Dennis Patrick Oberg, James P. O'Brien Jr., Michael P. O'Brien, Scott J. O'Brien, Timothy Michael O'Brien, Daniel O'Callahan, Dennis James O'Connor Jr., Diana J. O'Connor, Keith Kevin O'Connor, Richard J. O'Connor, Amy O'Doherty, Marnie Pont O'Doherty, Douglas E. Olschlager, Takashi Agawa, Albert Ogletree, and my grandfather, Michael San Philip, who I know watches over me every day. and my uncle, Michael Lawrence Collins. Uncle Mike, we love you, we miss you, and we hope you found peace and a pair of skis up in heaven. Philip Paul Ognebeni, John A. Oganowski, James Andrew O'Grady, Joseph J. Ogren, Thomas G. O'Hagan, Samuel Otis, Patrick J. O'Keefe, William O'Keefe, Gerald Michael Olcott, Gerald Thomas O'Leary, Christine Ann Olender, Linda Mary Olive, Edward K. Oliver, Leah Elizabeth Oliver, Eric Top Olson, Jeffrey James Olson, Stephen John Olson, Maureen Lyons Olson, Toshihiro Ada, Matthew Timothy O'Mahony, John P. O'Neill, Seamus L. O'Neill, Sean Gordon Corbett O'Neill, Peter J. O'Neill Jr., Michael C. Opperman, Betty Ann Ong, Margaret Quinn Olaski, Christopher T. Orgilowitz, Ruben S. Ornato, Virginia Ann Armiston, Ronald Orsini, Kevin M. O'Rourke, Juan Ortego Campos, Peter Keith Ortali, Alexander Ortiz, Jane Marie Orth, Emilio Pete Ortiz, David Ortiz,
And my brother Daniel M. Van Leer. Danny, we miss you, we love you. We keep you alive and the victims of 9/11 alive by your memories. Please never forget. And my brother, my big brother, Joseph John Hassan III. I drive by the memorial every day on my way to work, and I speak to him like so many of us do every day. And I know he'd want me to take this moment to say how proud he is of his family, Mom, Dad, Sister Vicky, my sister-in-law Mary. It's been 18 years to have our ups and downs, but we've been there for each other, and he's extremely proud of us. And my little nephew, Joe, who's not so little anymore, just started Villanova, how proud he is of you. Do great, big guy. And I'd be remiss if I didn't mention two of his best friends. Mike Favalli, who set up a beautiful golf outing every year to celebrate my brother's life. It meant so much to us. You and your beautiful wife, Sue, thank you. And my brother's best friend, Arthur Aidala, who's been like a second big brother to me. He's always been there for my family, and more importantly, he's been teaching my nephew about my brother and sharing stories with him. And I'd be remiss if I didn't mention my dear friends, who've been there all the time. My brother always said I had the best friends in the world, and he was right. And my beautiful wife, Cindy, Joe brought us together. I've known you my whole life. It wasn't until the loss of him that my eyes were open to see what I had in front of me. I know I haven't been the easiest person to live with, but I love you with all my heart. And thank you for my two beautiful children. I love you. God bless you all. Thanks for listening. God bless America. Paul Ortiz Jr., Sonia Ortiz, Masaru Ose, Patrick J. O'Shea, Robert William O'Shea, Elsie Carolina Osorio Olivia, James R. Ostrowski, Timothy Franklin O'Sullivan, Jason Douglas Oswald, Michael John Olton, Isidro D. Ottenwalder, Michael Chong O, Todd Joseph Owita, Jesus Orales, Peter J. Owens Jr., Adianas Oyola, Angel M. Pabon Jr., Israel Pabon Jr., Ronald Pacheco, Michael Benjamin Paca, Diana B. Padro, Deepa Pakala, Jeffrey Matthew Palazzo, Thomas Palazzo, Richard A. Palazzola, Oreo Joseph Palma, Frank Anthony Palumbo, Alan N. Palumbo, Christopher Matthew Panettiere, Dominique Elsa Pandolfa, Jonas Martin Panic, Paul J. Pensini, John M. Palalilo, Edward Joseph Papa, Salvatore T. Papasso, James Nicholas Papa George, Marie Papalardo, Bernard Kumar Parakat, Vijaya Shankar Parasmalthi, Nitin Ramesh Parakar, and my father, Captain Terrence S. Hatton. We miss you, Dad. And my brother, Warwin Wellington Stewart Jr. We love you forever and ever. Harday Parbo, James Wendell Carl, Deborah Murray Paris, George Paris, Guy Young Park, Philip Lacey Parker, Michael Allen Parks, Robert E. Parks Jr., Hashmuk C. Parmer, Robert Harrell, Diane Mary Parsons, Leobardo Lopez Pascual, Michael J. Pascuma Jr., Gerald Hughes Paskins, Horace Robert Passanetti, Suzanne H. Pissarro, Avanashi Ramanbai Patel, Dipti Patel, Avish Manish Patel, Stephen Bennett Patterson, James Matthew Patrick, Manuel D. Patricino, Bernard E. Patterson, Clifford L. Patterson Jr., Sarah Mary Patty, Robert E. Pattison, James Robert Paul, Patrice Paz, Victor Hugo Paz, Stacy Lynn Peck, Richard Allen Perlman, Darrell V. Pearsall Jr.,
Thomas Nicholas Pecorelli, Thomas Pedicini, Todd Douglas Pellino, Mike Adrian Paletia, Anthony G. Peluso, Angel R. Pena, Robert Penninger, Richard L. Penny, and my sister, Hardy Casey Parbu. Today, I'm wearing my sister's jacket just for you, baby. I'm sure you're looking down and you're saying, look, that's my sister and she's wearing my jacket just for you, baby. I love you. I would like to thank the 9/11 organization and the volunteers for their compassion and support to bring peace and comfort to the victims and the families on this very sad day. Thanks to our radio station in Montreal, the CJ80 and Q92 for their tribute, and for playing my sister's song, Bridge Over Troubled Water, to her and all the victims. After 18 years, my sister, beloved, I miss you, more no words can say. If all our memories can build a stairway to heaven, and all our tears would build a lane, we would walk right back to heaven and bring you back again. Now you have Brother Ken and Brother Roe, and all the loved ones. You all take care of each other and continue to look over us. You will live in our hearts forever, but there is no easy way to say goodbye. We love you. And for all the names that I've read here today, may God bless those families and give them a resident place, and continue to look over your families for them to pass this day. God bless everyone. Thank you. And my brother, Alfred Russell Mailer. And to all that have lost someone, an anonymous quote. Those we love don't go away. They walk beside us every day, unseen, unheard, but always near, still loved, still missed, and very dear. We love you always, Al. God bless. Salvatore F. Pepe, Carl Allen B. Peralta, Robert David Peraza, John A. Perconti Jr., Alejo Perez, Angel Perez Jr., Angela Susan Perez, Anthony Perez, Ivan Antonio Perez, Nancy E. Perez, Barry Berenson Perkins, Joseph John Parancino, Edward J. Parata, Imelda H. Perry, Glenn C. Perry Sr., John William Perry, Franklin Allen Pershep, Danny Pesci, Michael John Pescherine, Davin N. Peterson, Donald Arthur Peterson, Jean Hoadley Peterson, William Russell Peterson, Mark James Petrocelli, Philip Scott Petty, Glenn Karen Pettit, Dominic A. Pizzulo, Kayleen Elizabeth Pizzuti, Kevin J. Pfeiffer, Tu On Pham, Kenneth John Phelan Sr., Snea Ann Phillip, Eugenia McCann Piantieri, Ludwig John Picaro, Matthew Paserno, Joseph O. Pick, Christopher J. Pickford, Dennis J. Pierce, Bernard Petronico, Nicholas P. Pietrunti, and my uncle, Jason Kyle Jacobs. We love and miss you every day. You're in our hearts forever. And my grandfather, Joseph Piscadlo. We love you and think about you all the time. Theodorus Pigus, Susan Elizabeth Pinto, Joseph Piscadlo, Christopher Todd Pittman, Joshua Michael Piver, Robert R. Plaisir III, Zandra F. Plaisir, Joseph Plumetallo, John M. Pocher, William Howard Pullman, Lawrence Michael Polich,
Thomas H. Pohamas, Stephen Palestino, Susan M. Polio, Darren H. Pontel, Joshua Ayusa Poptine, Giovanna Horas, Anthony Portillo, James Edward Patorti, Daphne Puletsis, Richard N. Polas, Stephen Emmanuel Polas, Brandon Jerome Powell, Scott Allen Powell, Sean Edward Powell, Antonio Dorsey Pratt, Gregory M. Preziosi, Wanda Evelis Prince, Vincent A. Princiota, Kevin M. Pryor, Everett Martin Proctor III, Carrie Beth Projan, David Lee Prume, Richard A. Prunty, John Foster Puckett, Robert David Puglis, Edward F. Pullis, Patricia Ann Puma, David D. Ponches, Hemant Kumar Putur, and my husband, Peter Mutos. We think of you often, especially with that ever-ready smile. And thank you to all who have assisted in the victims of 9/11 move forward with their lives. We couldn't have done it without you. And thank you to all who keep our country safe. and my son, Deej Cessna, we'll meet at the hill. We'll run to the top. I will not forget you. I have carved you on the palm of my hand. Joseph J. Visor, Jr. Edward R. Pycon. Christopher Quackenbush. Lars Peter Qualbin. Lincoln Kuop. Beth Ann Quigley. Patrick J. Quigley, IV. Michael T. Quilty. James Francis Quinn. Ricardo J. Quinn. Carol Millicent Rabelais. Christopher Peter Anthony Rockaniello. Leonard J. Regalia. Eugene J. Raggio. Laura Marie Raganisi Snick. Michael Paul Ragusa. Peter Frank Ramundi. Harry A. Rains. Lisa J. Rains. Etisham Raja. Valsa Raju. Edward J. Rawl. Lucas Rambusek. Maria Ramirez. Harry Ramos. Vishnu Ramsarup. Deborah A. Ramsauer. Lorenzo E. Ramsey. Alfred Todd Ranke. Adam David Rand. Jonathan C. Randall. Shreyas S. Ranganath. Ann T. Ransom. Faina Rappaport. Rhonda Sue Rasmussen. Robert A. Rasmussen. Aminia Razul. R. Mark Rossweiler. Marcia D. Ratchford. David Allen James Rathke. And my aunt, Maria A. Bear. We love and miss you. And my cool mom, Maureen Lyons Olson, who was at Woodstock 50 years ago this summer. You always said you were born cool, and you're still cool. We love you. William Ralph Robb. Gerard F. Rousey. Alexei Razuvayev. Gregory Rita. Sarah Ann Redheffer. Michelle Marie Reed. Judith Ann Reese. Donald J. Regan. Robert M. Regan. Thomas Michael Regan. Christian Michael Otto Regenhard. Howard Reich. Greg Reedy. James Brian Riley. Kevin O. Riley. Timothy E. Riley. Joseph Rena Jr. Thomas Barnes Reinig. Frank Bennett Reisman. Joshua Scott Reese. Karen Renda.
John Armand Rio, Richard Cyril Rescorla, John Thomas Resta, Sylvia Sampio Resta, Martha M. Reski, David E. Reddick, Todd H. Rubin, Luis Clodoaldo Revilla Mir, Edviges Reyes Jr., Bruce Albert Reynolds, John Frederick Rhodes, Francis Saverio Riccardelli, Rudolph N. Riccio, Anne Marie Riccaboni, David Harlow Rice, Eileen Mary Rice, Kenneth Frederick Rice III, Cecilia E. Richard, Vernon Allen Richard, and my father, Police Officer Paul Talty, Emergency Service Truck 10. We love and miss you always. and my brother-in-law, Michael William Lomax. Even though a lot of life has happened since that day, your legacy still lives on. Claude Daniel Richards, Gregory David Richards, Michael Richards, Venetia Orinsha Richards, Jimmy Riches, Alan J. Richmond, John M. Regal, Frederick Charles Remley III, Rosemary Rizzo, Moises N. Rivas, Joseph R. Rivelli Jr., Carmen Alicia Rivera, Isaias Rivera, Juan William Rivera, Linda Evelise Rivera, David E. Rivers, Joseph R. Reverso, Paul V. Rizzo, John Frank Rizzo, Stephen Louis Roach, Joseph Roberto, Leo Arthur Roberts, Michael E. Roberts, Michael Edward Roberts, Donald Walter Robertson Jr., Jeffrey Robinson, Michelle Lee Jean Robotham, Donald Arthur Robson, Antonio A. Rocha, Raymond James Rocha, Laura Rockefeller, John Michael Rodak, Antonio Jose Rodriguez, Anthony Rodriguez, Carmen Milagros Rodriguez, Gregory E. Rodriguez, Marsha A. Rodriguez, Mayra Valdez Rodriguez, Richard Rodriguez, David Bartolo Rodriguez Vargas, and my husband, Wei Wang. We love and miss you each and every day. You will live in our hearts forever. We make sure your legacy will be continued through your beautiful children. and my mom, Irina Kopakova Mayer, for all the times that I forgot to thank you, for all the special little things you do, for all the words that sometimes go unspoken. I need to say I love you, Mom, I do. And if at times I may have seemed ungrateful, I want to say I truly hope you see that nothing you have done has been forgotten, and day by day you just mean more to me. Matthew Rogan, Jean Desharhan Rogier, Carly Rogers, Scott William Ronner, Keith Michael Roma, Joseph M. Robagnalo, Efrain Romero Sr., Elvin Romero, James A. Romito, Sean Paul Rooney, Eric Thomas Ropito, Aida Rosario, Angela Rosario, Mark H. Rosen, Brooke David Rosenbaum, Linda Rosenbaum, Cheryl Lynn Rosenbaum, Lloyd Daniel Rosenberg, Mark Lewis Rosenberg, Andrew Ira Rosenblum, Joshua M. Rosenblum, Joshua Allen Rosenthal, Richard David Rosenthal, Philip Martin Rosenswag, Daniel Rossetti, Richard Barry Ross, Norman S. Rossenow, Nicholas P. Russell Mando, Michael Craig Rothberg, Donna Marie Rothenberg, Mark David Rothenberg,
James Michael Rue, Nicholas Charles Alexander Rowe, Edward V. Rowenhorst, Judy Roulette, Timothy Allen Roy Sr., Paul G. Rubach, Ronald J. Rubin, Joanne Rubino, David M. Ruddle, and my uncle, Calixto Anaya Jr. Theo, whenever people talk about you, the one thing that stands out to me the most was your sense of family. And I know you'd be extremely proud of the amazing family you left behind and the amazing young men and women that we've grown into. We love you and we miss you. And to my father, Hugo M. Sine, a day doesn't go by that your memory is still alive within us. We still continue your legacy and remind our children of you always. We have a new family member, your grandson, Riven Sine. We will teach them, all three grandchildren, Analia, Madeline, and Riven, that you were a great man, a wonderful father, and a great husband to all of us. We love you forever until the end of time. God bless America. Te amo, papito. Bart Joseph Ruggieri, Susan A. Ruggiero, Adam Keith Ruthalter, Gilbert Ruiz, Robert E. Russell, Stephen P. Russell, Stephen Harris Rusin, Michael Thomas Russo Sr., Wayne Allen Russo, William R. Ruth, Edward Ryan, John Joseph Ryan, Jonathan Stephen Ryan, Matthew L. Ryan, Tatiana Rusoya, Christina Sunga Ryuk, Thierry Sada, Jason Elazar Sabag, Thomas E. Sabea, Scott H. Saber, Charles E. Sabin Sr., Joseph Francis Sacerdote, Jessica Lee Sachs, Francis John Sadocha, Jude Elias Safi, Brock Joel Safranoff, Edward Saya, John Patrick Salomon, Majori C. Salomon, Hernando Rafael Salas, Juan G. Salas, Esmerlin Antonio Salcedo, John Pepe Salerno, Rama Sally, Richard L. Salandari Jr., Wayne John Solomon, Norbert Solomon, Catherine Patricia Salter, Frank G. Salvatera, Paul Richard Salvio, and my father, Christopher W. Woodenchak. We miss you every day. And my father, Maurice P. Kelly, he was a union carpenter who helped build this great city. Not only did he build the city, he built a family that truly misses him. He was the type of father who never missed one of my softball games growing up, but now with each passing year, I feel he's missing out on so much. I miss his presence more and more each day, his smile, his sarcasm, and his guidance. Dad, you are my protector, and you are my angel. I know you'll forever guide us, my brothers Sean and Tommy, and give us the strength from above. Love you, Dad. Samuel Robert Salvo Jr., Carlos Alberto Santiago, John P. Sammartino, James Kenneth Samuel Jr., Michael San Philip, Hugo M. Sine, Alva Cynthia Jeffries Sanchez, Jacqueline Patrice Sanchez, Jesus Sanchez, Raymond Sanchez, Eric M. Sand, Stacy Leigh Sanders, Herman S. Sandler, Jim Sands Jr., Aileen J. Santiago, Kristen Reese Santiago, Maria Teresa Concepcion Santillan,
Susan Gale Santo, Christopher A. Santora, John August Santor, Mario L. Santoro, Rafael Umberto Santos, Kellyanne K. Sarkar, Victor J. Saraceni, Paul F. Sarl, Chappelle Renee Stewart Sarker, Gregory Thomas Saucedo, Deepika Kumar Sadalori, Anthony Sabas, Samuel M. Sauer, John Michael Sabarbaro, Vladimir Savinkin, Robert Louis Scandal, David M. Scales, Dennis Saucedo, Michelle Scarpino, John G. Sharp, John Albert Sharp, Angela Susan Scheinenberg, Fred C. Sheffield Jr., Sean Shelkey, Scott Michael Schnarzer, Robert A. Schlegel, Stephen Francis Schlag, Karen Helene Schmidt, John Schlissel, Thomas G. Scholes, Ian Schneider, Gerard Patrick Schrang, Frank G. Schott Jr., John T. Schroeder, Jeffrey H. Schreier, Edward W. Shunk, Susan Lee Schuler, John Brookhart Schwartz, Mark Evan Schermeyer, Anjan Victoria Saveto, Mark Schwartz, and my uncle, who I never got to meet, and I'm named after, Nicholas P. Petronti. We will always remember you, Nicholas. Mark Scora, and my son Jeffrey Smith. We miss and we love you. We were very fortunate to have him in our lives for 36 years. Janice M. Scott, Randolph Scott, Christopher J. Scudder, Arthur Warren Scullen, Michael H. Seaman, Margaret M. Seeliger, Anthony Segarra, Carlos Segarra, Jason M. Sexter, Matthew Carmen Salido, Michael L. Salvis, Howard Selwyn, Larry John Senko, Arturo Angelo Sereno, Frankie Serrano, Marion H. Serva, Alena Sashinova, Adele Christine Sessa, Sita Nirmala Sunarine, Karen Lynn Seymour, Davis Greer Cessna Jr., Thomas Joseph Skaroy, Jaya Shantanala Shah, Khalid M. Shahid, Mohammed Shahjahan, Gary Shammai, Earl Richard Shanahan, Dan F. Shanown, Neil G. Shastri, Catherine Ann Shotzoff, Barbara A. Shaw, Jeffrey James Shaw, Robert John Shea Jr., Daniel James Shea, Joseph Patrick Shea, Kathleen Shearer, Robert M. Shearer, Linda June Sheehan, Hagay Sheffy, Antoinette M. Sherman, John Anthony Shuri, and Sushi Shiratori, Thomas Joseph Schubert, Mark Schulman, C. Wang Shum, Alan Abraham Schwartzstein, Clarence Shelley Siegel Schwartz, Joanna Sigmund, Diane T. Signer, Gregory Sikorsky,
Stephen Gerard Siller, David Silver, Craig A. Silverstein, Nasima H. Simji, Bruce Edward Simmons, Diana M. Simmons, Donald D. Simmons, George W. Simmons, Arthur Simon, Kenneth Allen Simon, and my uncle Jesro Malabuyo de Chavez. Tito, this is my second time reading for you. I really hope you're proud of me. I've never met you before, but you'll always be in our minds, our hearts, and our everyday lives. I know you're up there watching me. I love you. Mahal na mahal kita. And I am Margaret Seeliger, who I'm honored to share my middle name with. I strive every day to continue your legacy. Your family loves, misses, and will never forget you. Michael J. Simon, Paul Joseph Simon, Marianne LaCory Simone, Barry Simowitz, Jane Louise Simpkin, Jeff Lyle Simpson, Cheryl D. Sincock, Kamlade Kami Singh, Roshan Ramesh Singh, Thomas E. Sinton III, Peter A. Syracuse, Muriel F. Siskopoulos, Joseph Michael Sisolak, John P. Scala, Francis Joseph Skidmore Jr., Toyena Corliss Skinner, Paul Albert Skrizipek, Christopher Paul Slattery, Vincent Robert Slavin, Robert F. Sliwak, Paul Kenneth Sloan, Stanley S. Smagala Jr., Wendy L. Small, Greg H. Smallwood, Catherine T. Smith, Daniel Lawrence Smith, Gary F. Smith, George Eric Smith, Heather Lee Smith, James Gregory Smith, Jeffrey R. Smith, Joyce Patricia Smith, Carl T. Smith Sr., Kevin Joseph Smith, Leon Smith Jr., Moira Ann Smith, Monica Rodriguez Smith, Rosemary A. Smith, Bonnie Shahade Smithwick, Rochelle Monique Snell, Christine Ann Snyder, Diane Bullis Snyder, Leonard Steiner Jr., Astrid Elizabeth Sohan, Sushil S. Solanki, Ruben Solaris, Naomi Leah Solomon, Daniel W. Song, Marie Ray Sopper, Michael Charles Ceresi, Fabian Soto, Timothy Patrick Sulas, Gregory Thomas Spagnoletti, Donald F. Spampanato Jr., Thomas Sparaccio, John Anthony Spataro, Robert W. Spear Jr., Robert Spiceman, Maynard S. Spence Jr., George Edward Spencer III, and my uncle, Mark A. Marolo. Our family misses you. I wish I got a chance to meet you. Love you. and my brother, Joseph Michael Giacconi. I can't believe it's been 18 years, and you haven't sent me a rainbow lately, so I'm waiting. Send it soon. Robert Andrew Spencer, Mary Rubina Sperando, Frank Spinelli, William E. Spitz, Joseph Patrick Spohr Jr., Klaus Johannes Brockham, Saranaya Srinuan, Fitzroy St. Rose, Michael F. Stabile, Lawrence T. Stuck, Timothy M. Stackpole,
Richard James Stadelberger, Eric Adam Stallman, Gregory Stipe, Alexandru Liviu Stan, Corina Stan, Mary Domenica Stanley, Anthony Starita, Jeffrey Stark, Derek James Statkevichus, Patricia J. Stats, Craig William Stout, William V. Steckman, Eric Thomas Steen, William R. Steiner, Alexander Robin Steinman, Edna L. Stevens, Andrew Sturgipoulos, Andrew J. Stern, Norma Lang Stewerly, Martha Jane Stevens, Michael James Stewart, Richard H. Stewart Jr., Sanford M. Stoller, Douglas Joel Stone, Looney J. Stone, Jimmy Neville Story, Timothy Stout, Thomas Strata, James J. Strain Jr., Edward W. Straub, George J. Strouch Jr., Edward Thomas Strauss, Stephen R. Strauss, Larry L. Strickland, Stephen F. Strauber, Walwyn Wellington Stewart Jr., Benjamin Suarez, David Scott Suarez, Ramon Suarez, Dino Xavier Suarez Ramirez, Yoichi Sugiyama, William Christopher Sugra, Daniel Thomas Sword, David Mark Sullins, Christopher P. Sullivan, Patrick Sullivan, Thomas Sullivan, Hilario Sariano Sumaya Jr., James Joseph Suaza, and my aunt Lucia Crafasi. There's not a day that goes by that we don't think of you. I wish you were still here so I could greet you at the door like I used to every day when you came home from work. We miss you and love you very much. And my sister, Gafarwe Komarzinova. We love you, we miss you every day. Colleen M. Sapinski, Robert Sutcliffe, Celine Sutter, Claudia Suzette Sutton, John Francis Swain, Christine M. Swearson, Brian David Sweeney, Brian Edward Sweeney, Madeline Amy Sweeney, Kenneth J. Swenson, Thomas F. Swift, Derek Ogilvy Stewart, Kevin Thomas Sozik, Gina Steinberg, Norbert P. Shurkovsky, Harry Tebek, Joan C. Tabik, Norma C. Tadai, Michael Tadonio, Kishiro Takahashi, Keiji Takahashi, Phyllis Gale Talbot, Robert R. Talhami, John Talagnani, Sean Patrick Talon, Paul Talty, Marita Tam, Rachel Tamares, Hector Rogan Tamayo, Michael Andrew Tamuccio, Kenichiro Tanaka, Rondell Sherry Tankard, Michael Anthony Tanner, Dennis Gerard Taormina Jr., Kenneth Joseph Tarantino, Alan Tarasevich, Michael C. Turo, Ronald Tartaro, Deborah Tavalarella, Darrell Anthony Taylor, Donnie Brooks Taylor, Hilda E. Taylor, Kit P. Taylor, Leonard E. Taylor, Larissa Salon Taylor, Michael Morgan Taylor, Sandra C. Taylor, Sandra Dawn Teague, Carl W. Teepee, Paul A. Tegmeyer, Yeshivant Morshwar Tembe,
Anthony Tempesta, Dorothy Pearl Temple, Stanley L. Temple, David Gustav Peter Tangelin, Brian John Terenzi, Lisa Marie Terry, Gulmadi Bakruddin, Harshad Sham Fateh, Michael Theodoritis, and my uncle, William A. Matheson. It's an honor to stand here and speak your name. It's an honor to love your family, and it's an honor to remember you. and my father, Edward F. Pullis. First and foremost, before any of this happened, before 9/11 happened, my mom was born on this day, so I just want to say happy birthday to my mom. And as far as my father goes, I miss you and I love you, and I know you're watching over us, over my brother who's in the Navy, based in Pearl Harbor. You're watching over my sister and our whole family. Again, I miss you, I love you, and I can't wait to see you soon. Thomas F. Thurkoff Jr., Leslie Ann Thomas, Brian Thomas Thompson, Clive Ian Thompson, Glenn Thompson, Nigel Bruce Thompson, Harry A. Thompson, Vanava Alexi Thompson, Nicola Angela Thorpe, Eric Raymond Thorpe, Sal Edward Thierry Jr., Tamara C. Thurman, Mary Ellen Tiesi, John Patrick Tierney, Kenneth Tejan, William Randolph Tiest, Scott Charles Temes, Stephen Edward Teague, Jennifer M. Tino, Michael E. Tinley, John James Tipping II, Robert Frank Tipaldi, Hector Luis Tirado Jr., David Tirado, Richard J. Tedisco, Michelle Lee Totolo, Vladimir Tomasevic, John J. Tobin, Thomas Tong, Otis V. Tolbert, Luis Eduardo Torres, Stephen Kevin Thompson, Christopher Michael Trina, Doris Torres, Abdul Karim Traore, Amy Elizabeth Tobin, Walter Philip Travers, Daniel Patrick Trant, James Anthony Trentini, Glenn J. Travers Sr., Lisa L. Trey Raytola, Felicia Yvette Trailer Bass, Michael Angel Trinidad, Mary Barbara Trentini, Gregory James Trost, Karamo Baba Trera, William P. Selepez Jr., Francis Joseph Trombino, Michael Patrick Tucker, Willie Q. Troy, Ching Ping Tung, Zanetta Valentinova Soy, Donald Joseph Tuzio, Lance Richard Tumulty, Jennifer Lynn Semis, Simon James Turner, and my father, Michael Patrick Tucker. You were the best dad ever. Taylor, Gaffney, Morgan, I love and miss you every day. Robert T. Tomey, John G. Uselhofer, and my brother, Chris Allingham. We love you always and miss you still. Thank you. Tyler Victor Ugelin, Michael A. Ulano, Jonathan J. Uman, Anil Shafari Umarkar, Alan V. Upton, Diane Marie Irvine, John Damian Boccaccio, Bradley Hodges Vadas, William Valcarcel, Felix Antonio Vale, Ivan Vale, Benito Valentin, Santos Valentin Jr., Carlton Francis Valvo II, Pendiala Vamsi Krishna, Erica H. Van Acker, Edward Raymond Vanacore, John Charles Vandevander, Frederick T. Varachi, Gopala Krishnan Varadan, David Vargas,
Scott C. Vassell, Azrael Ismael Vasquez, Ronald J. Volk, Archangel Vasquez, Santos Vasquez, Peter Vega, Sankara Sastri Velamuri, Jorge Velasquez, Lawrence G. Velling, Anthony Mark Ventura, David Vera, Loretta Ann Vero, Christopher James Villalonga, Matthew Gilbert Viana, Robert Anthony Vicario, Celeste Torres Victoria, Joanna Vidal, John T. Vigiano II, Joseph Vincent Vigiano, Frank J. Vignola Jr., Joseph Barry Villardo, Clarabelle Villalobos Hernandez, Sergio Gabriel Villanueva, Chantal Vincelli, Melissa Renee Vincent, Francine Ann Virgilio, Lawrence Virgilio, Joseph Gerard Visciano, Joshua S. Vitale, Marie Percoco Vola, Lynette D. Vosky, Garo H. Vasca Irajan, Alfred Anton Lucosa, Gregory Camille Bruno Wackler, Karen J. Wagner, Mary Alice Wallstrom, and my mother, Imelda Harris Perry. We love you, we miss you, and I am eternally grateful for your love, wisdom, and guidance. Thank you. and my dear wife, Carol Dimmitz. We all love you and will keep you in our hearts forever. Thank you. Honor Elizabeth Wiano, Gabriela Silvina Weisman, Wendy Alice Rosario Wakeford, Courtney Wainsworth Walcott, Victor Wald, Kenneth E. Waldy, Benjamin James Walker, Glenn Wall, Mitchell Scott Wallace, Peter Guider Wallace, Robert Francis Wallace, Roy Michael Wallace, Jean Marie Waldendorf, Matthew Blake Wallens, Mita L. Waller, John Wallace Jr., Barbara P. Bush, Jim Walsh, Jeffrey P. Waltz, Ching Wang, Waving Wang, Micah Walcola, Stephen Gordon Ward, Timothy Ray Ward, James A. Waring, Brian G. Warner, Derek Christopher Washington, Charles Waters, James Thomas Waters Jr., Patrick J. Waters, Kenneth Thomas Watson, Michael Henry Way, Todd Christopher Weaver, Walter Edward Weaver, Nathaniel Webb, Dinah Webster, William Michael Weems, Joanne Flora Weil, Michael Thomas Weinberg, Stephen Weinberg, Scott Jeffrey Weingard, Stephen George Weinstein, Simon Weisner, David M. Weiss, David Thomas Weiss, Chin Sun Pak Wells, Vincent Michael Wells, Deborah Jacobs Welsh, Timothy Matthew Weltley, Christian Hans Rudolph Wemmers, Sui Wen, John Joseph Wenkus, Ole Day Weinenchuk, Peter M. West, Whitfield West Jr., Meredith Lynn Whalen, Eugene Michael Whalen, Adam S. White, Edward James White III, James Patrick White, and my cousin, Port Authority Officer Christopher Charles Amoroso. Chris, there's not a day that goes by that you're not in our thoughts and prayers. Continue to keep watch over us and keep us safe. To all the first responders,
construction workers, military personnel, and volunteers that were here on this day 18 years ago and remained throughout the months that followed, that are currently suffering and or have succumbed to 9/11 illnesses. We honor you. We pray for you. Your sacrifice will never be forgotten. And for the two that I keep close to my heart, you understand why. And my mother, Stacy Sennis McGowan, who we miss more and more every day and every year, but continue to carry on through the memory of her love and the gift of Staciness. We'll always remember you, Mama. John Sylvester White, Kenneth Wilburn White Jr., Leonard Anthony White, Melissa Y. White, Maudlin A. White, Sandra L. White, Wayne White, Leanne Marie Whiteside, Mark P. Whitford, Leslie A. Whittington, Michael T. Holy, Mary Lentz Wyman, Jeffrey David Weiner, William J. Wick, Allison Marie Wildman, Glenn E. Wilkinson, Ernest M. Wiltshire, John Charles Willett, Brian Patrick Williams, Candace Lee Williams, Crosley Richard Williams Jr., David J. Williams, David Lucian Williams, Debbie L. Williams, Dwayne Williams, Kevin Michael Williams, Louis Anthony Williams, Louis Calvin William III, John P. Williamson, Donna Ann Wilson, William Eben Wilson, David Harold Winton, Glenn J. Winnick, Thomas Francis Weiss, Alan L. Wisniewski, Frank Paul Wisniewski, David Wiswall, Sigrid Charlotte Wiswit, Michael R. Wittenstein, Christopher W. Wodencheck, Martin Phillips Woolforth, Catherine Susan Wolf, Jennifer Yen Wong, Su Cheng Steve Wong, Brent James Woodall, Yuk Pin Wong, Marvin Roger Woods, James John Woods, Richard Heron Woodwell, Patrick J. Woods, John Bentley Works, David Terrence Woolley, Rodney James Watton, Martin Michael Whitley, John W. Wright Jr., William Wren Retire, Sandra Lee Wright. Neil Robin Wright, Say your next one. Say Jupiter. Jupiter Yambem, And my wife, Debbie Kaplan. and my beautiful brother, Michael Angel Trinidad. We love and we miss you. John D. Yamnicki Sr., Suresh Yanamadala, Vicky Yancey, Chuyin Yang, Matthew David Yarnell, Myrna Yaskoka, Shakila Yasmin, Olabisi Shadi Layeni Yi, Kevin W. Yoakum, Edward P. York, Kevin Patrick York, Raymond R. York, Suzanne Martha Humans, Barrington Leroy Young Jr., Donald MacArthur Young, Edmund G. Young Jr., Jacqueline Young, Lisa L. Young, Elkin Ewan, Joseph C. Zaccoli, Adele Agabi Zachary, Arkady Zaltzman, Edwin J. Zambrana Jr., Robert Allen Zampieri, Mark Zangrilli, Christopher R. Zarba Jr., Ira Zaslow, Kenneth Albert Zellman, Abraham J. Zelmanowitz, Martin Morales Zempoal Tekatel, Chi Sheng, Mark Scott Zeppelin, Ji Yao Justin G, Yuguang Zheng, Evelyn Zaminsky, Michael Joseph Zinzi, Charles Allen Zion, Julie Lynn Zipper,
Salvatore J. Zissa, Procopios Paul Zois, Joseph Z. Sokola, Andrew Stephen Zucker, Igor Zuckelman, and my godfather and uncle Richard Samuel Gabriel. Sunflowers always make me smile the way you always made me smile, and you continue to make me and my family smile every time your memory enters us. I want to thank first responders, especially Battalion Chief Oreo Palmer and Fire Marshal Ronald Buca, who died trying to save my family's life and many other lives, but also all the first responders and the volunteers and responders who continue to suffer with 9/11 related illnesses. Thank you for your service. and my sister, Catherine Patricia Salter. She was sister also to Tim, Cindy, Linda, and Mary. 18 years, we will not forget, we cannot forget. Keith A. Bloomfield, Patrick John Brown, Lillian Caceres, Stephen Dennis Cafiero Jr., Patricia Florence DiCiaro, Paul Robert Eckna, John Joseph Fanning, James Andrew Gadil, Jorge Luis Moron Garcia, Wilder Alfredo Gomez, Linda Grunland, Mark F. Hemschut, Joseph V. Majiti, Thomas H. Mahone, Jeffrey James Olson, Barbara K. Olson, Pablo Ortiz, Susan M. Sauer, Vladimir Savinkin, John Michael Sabarbaro, Dennis Scorso, Raphael Skorka, William H. Thompson, Alicia Nicole Titus, Yin Ping Wang, and my brother, Daniel James Gallagher. Not a day goes by that your family and friends don't wish you were still here. And I want to remember my cousin Steve Belson, who was first a lifeguard in Rockaway Beach and saved countless lives on the beach, and then as Mr. Ladder 24, FDNY. So for all you surfers out there, please continue to surf, and for all you lifeguards, please continue to save lives. Thank you. Muy bien, gracias por habernos acompañado en esta cobertura especial en memoria a las víctimas de los ataques terroristas de septiembre, del 11 de septiembre. A continuación comienza el noticiero 47 al mediodía. Buen día a todos.
país recuerda 18 años después a las víctimas de los ataques terroristas del 11 de septiembre. Miles de personas llegaron al World Trade Center para rendir un emotivo homenaje a sus familiares, amigos y héroes que fallecieron este trágico día. Las campanas sonaron en las horas exactas en que los aviones impactaron las torres y cuando éstas se desplomaron. Tenemos cobertura completa. Muy buenos días, les saluda Nilda Rosario. Hoy es miércoles 11 de septiembre, 18 años después del peor ataque terrorista en la historia de Estados Unidos. Un día como hoy, en el 2001, a partir de las 8:45 de la mañana, cambió la historia de la nación, cuando 2 aviones chocaron contra las Torres Gemelas en el Bajo Manhattan. A las 9:45, otro avión se estrelló contra el Pentágono y a las 10:10 de la mañana, un cuarto avión cayó en Pensilvania. Y es momento de conectarnos en vivo con mi compañera Yolanda Vázquez, quien está desde muy tempranito en la zona cero, donde hace solo minutos, como veíamos, terminó esa ceremonia de recordación. Yolanda. Nilda, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Y gente, audiencia de Telemundo 47, muy buenas tardes. Estuvimos acá desde muy temprano, como tú lo señalas, para hacer presencia en este evento que, a pesar de que han transcurrido 18 años, sigue causando el mismo dolor, no solamente en seres queridos que perdieron a su gente dentro de este lugar, sino también en incluso turistas que llegan para solidarizarse. Pues bien, aquí estuvo mucha gente y nosotros tendríamos a una de esas personas que pasó muchos de sus días trabajando en este lugar. Rubiela Arias, muy buenas tardes, acabas de participar de esta ceremonia número 18. Vienes cada año. ¿Por qué regresas cada año a este lugar luego de haber trabajado tanto tiempo acá? Porque siento la necesidad de estar acá cada año porque hice parte de cuando cayeron las torres, que vi todos los escombros. Entonces me siento que tengo que estar aquí con los familiares y dándole tributo a todas las personas que han muerto con mi presencia aquí también. Rubiela estaba siendo parte de ese grupo de limpieza y ella observaba lo que ocurría diario durante los siguientes meses. ¿Veías tú que después de muchos meses todavía venía la gente con la esperanza de encontrar a sus seres queridos con vida? Sí, venía la gente con la esperanza de que le tuvieran noticias de los seres queridos. Okay. ¿Qué se siente 18 años después? Se siente lo mismo, siente uno como el mismo dolor, el recordar, pero el recordar también ayuda como a aliviar un poquito la pena, porque fue algo tan doloroso y entonces es como venir, sentir esa necesidad de compartir con las personas que murieron ahí y porque hacemos parte también de ello con nuestros problemas. Muchísimas gracias a Rubiela Arias. Muy temprano empezó la ceremonia aquí y por supuesto nosotros tuvimos la oportunidad de dialogar con algunos de los familiares que llegaron hasta este lugar trayendo todavía esas fotografías, rindiendo ese homenaje, esas flores que quieren depositar ahí donde ellos dicen se quedaron sus corazones. Y nuestra Rosalina Bretón estuvo en otra área de acá, del Bajo Manhattan, y nos tiene el siguiente informe. Muy buenas tardes. Hoy es un día solemne para todos los neoyorquinos tras conmemorarse el 18 aniversario de los atentados terroristas del 11 de septiembre. Y a pesar de que la ciudad está más fuerte que nunca, todavía muchos corazones continúan muy entristecidos, ya que esa mañana la historia de nuestra nación cambió por siempre. Hace 18 años, el cielo del Bajo Manhattan se tiñó de una nube negra que tronchó el sueño de hombres, mujeres y niños y que impregnó temor en toda la nación cuando a las 8:46 de la mañana una aeronave de American Airlines secuestrada por terroristas chocó contra la torre norte del World Trade Center, cobrando la vida de miles de personas inocentes, como fue el caso del padre de Mercedes Arias. Es difícil de explicar lo que se siente. O sea, muchas veces me dicen que con el tiempo se va a hacer más fácil, pero no es así.
Como es tradición, los nombres de todos los fallecidos el 11 de septiembre de 2001 en los atentados de la ciudad de Nueva York, Washington, D.C. y las afueras de Shanksville, Pensilvania, fueron leídos por familiares dentro de la solemne ceremonia en la plaza conmemorativa del World Trade Center. Durante la lectura de los nombres se hicieron 6 pausas, cada una con 1 minuto de silencio para recordar a las víctimas fallecidas por los atentados, las horas en que se estrellaron los aviones y se desplomaron las Torres Gemelas. En Nueva York, la seguridad estuvo en su punto máximo durante los eventos conmemorativos. La policía de puertos, el NYPD y la policía estatal de Nueva Jersey extremaron sus medidas con más efectivos encubiertos, un despliegue masivo de uniformados armados patrullando en las estaciones de trenes, puntos turísticos y toda el área donde ocurrieron los ataques terroristas. Y al conmemorarse el 18 aniversario de los atentados, el estado de Nueva York inaugura una nueva ley que exige hacer una pausa conmemorativa al comienzo del día escolar cada 11 de septiembre. La ley, que establece la fecha como el Día del Recuerdo, tiene el objetivo de educar a los estudiantes sobre los atentados. Y a pesar del paso del tiempo, 18 años después, nosotros continuamos recordando a todas las víctimas fallecidas. Es toda la información que tengo desde la ciudad de Nueva York. Soy Rosalina Bretón, regreso contigo al estudio. Gracias a nuestra Rosalina, le recibo yo desde acá, desde el Bajo Manhattan. Hay que destacar que como acaba de terminar hace apenas algunos minutos esta ceremonia, pues esta área se empieza a congestionar, ya se imaginará usted la cantidad de tráfico, y también hay que destacar las medidas de seguridad en las que se ha cumplido esta ceremonia del 18 aniversario. Para que tengan una idea, ustedes saben que cada esquina de la ciudad de Nueva York pues hay esos botes de basura. Todos estos que están alrededor de acá del World Trade Center fueron clausurados temporalmente con miras a evitar que de repente ocurriera un atentado terrorista. Por supuesto, eso no ha ocurrido, de la manera que las autoridades puedan garantizar la seguridad a todos los que estuvieran en este sector. Por supuesto, para continuar este tributo a las casi 3.000 víctimas que perdieron la vida aquí en el World Trade Center, pues esta noche se encenderá el tributo a las luces. Es un holograma que simboliza las Torres Gemelas y usted podrá observarlo a 60 millas de distancia. Pero si usted no sabe exactamente cuál es el mejor lugar de donde usted puede observar este holograma, pues puede ingresar a nuestra página telemundo47.com. Es una información que por supuesto le estaremos suministrando también a lo largo del día. A partir de las 5 de la tarde yo estaré también aquí en este lugar para entregarles un informe completo de cómo se llevó a cabo esta conmemoración del 18 aniversario de los peores atentados terroristas en la historia de Estados Unidos. Yo me despido por ahora, regreso con mi compañera Nilda Rosario al estudio. Buenas tardes. Gracias, Yolanda, y claro que sí, es un día de dolor en nuestra área, así que estaremos durante todo el día con esta cobertura. Vámonos ahora a Nueva Jersey. También se han realizado diferentes ceremonias en memoria de las víctimas del 11 de septiembre. Una de ellas ocurre a esta hora en Perth Amboy. Allí se encuentra en vivo nuestro compañero Luis Alejandro Medina. Luis, adelante. Así es, Nilda, y es que en varias ciudades del área metropolitana se llevan a cabo ceremonias como esta, como es el caso de Perth Amboy, donde precisamente se está recordando la memoria de 2 residentes de esta ciudad que perdieron la vida en ese fatídico 11 de septiembre del 2001. A esta hora precisamente se lleva a cabo la ceremonia religiosa donde se está haciendo una plegaria por las víctimas, también por sus familias, en un lugar donde prácticamente se recuerda todos los días ese 11 de septiembre. Aquí están el símbolo de lo que eran las Torres Gemelas, las 2 figuras que precisamente forman parte de un monumento rodeado con las banderas de los Estados Unidos y que precisamente recuerdan ese día. Pero concretamente aquí la ceremonia se está recordando los nombres de Isaías Rivera, quien trabajaba en una de las Torres Gemelas, y del oficial Richard Rodríguez, ambos víctimas de ese atentado terrorista. Aquí se está precisamente recordando a las víctimas con banderas, con todo lo que tiene que ver con una ceremonia organizada por la alcaldía de Perth Amboy, y donde están los familiares de las víctimas, así como también residentes que han venido con una bandera en sus manos para expresar su solidaridad y para manifestar que 18 años después se sigue recordando esta tragedia como si fuera ayer. Nunca los olvidaremos, es la consigna que se tiene y es lo que la gente en estos momentos está haciendo aquí en este parque cuando se rinde homenaje precisamente a la memoria de quienes perecieron ese fatídico 11 de septiembre. Regreso contigo, Nilda. Gracias, Luis. Y mientras tanto, en Washington, D.C., el presidente Donald Trump y la primera dama guardaron un minuto de silencio
Esto fue en la Casa Blanca para honrar a las víctimas del 11 de septiembre. Este es el tercer aniversario de los ataques terroristas encabezado por la pareja presidencial. Y también en Washington, el mandatario participó esta mañana en una ceremonia de recordación, esta vez en el Pentágono, a las 9:37 de la mañana. Hace 18 años, ese vuelo 77 de American Airlines, secuestrado por terroristas, fue estrellado contra el gigantesco complejo militar, sede del Departamento de Defensa de Estados Unidos. 64 personas murieron en el avión y otras 125 en tierra. Por otro lado, el vicepresidente Mike Pence viajó hasta Shanville, Pensilvania, para encabezar el homenaje a las víctimas del vuelo 93 de la línea aérea United. La aeronave cayó en un terreno abandonado, matando a 44 personas, incluyendo a los 4 secuestradores. La aeronave había partido desde aquí, desde Newark, Nueva Jersey, con destino a San Francisco, cuando fue desviada. Los pasajeros entonces se enfrentaron a los terroristas antes de estrellarse a las 10:03 de la mañana. Hace 18 años. Telemundo 47 tendrá cobertura completa de las ceremonias de recordación 18 años después en todas nuestras ediciones y en telemundo47.com. Hacemos una breve pausa y regresamos en breve. Seriamente herido en un accidente o mala práctica médica, llame al 1-800-LEY-9999. El abogado Jack Yankowicz y su equipo legal peleará duro para conseguir cada dólar que usted se merece. Llame al 1-800-LEY-9999. Ven a celebrar un año de grandes ahorros en la venta de aniversario de Raymer & Flanigan. Permítenos celebrar tu estilo con ahorros en línea y en la tienda. Con hasta un 25% de descuento puedes amueblar toda la casa. Celebra el poder dormir profundamente con juegos de colchón que comienzan en $399. Con financiación especial y entrega en 3 días o menos. Aún más razones para celebrar en la venta de aniversario ahora en Raymer & Flanigan. La recuperación significa crear una vida mejor para sí mismo, la familia y la comunidad. Nueva Esperanza, Nueva Vida con Oasis ofrece información para ayudar a superar la dependencia de sustancias o alcohol. Sintonícenos por Telemundo. ¿Tienes mal crédito pero necesitas un auto? Credit Solutions puede ayudar ahora en 1 minuto o menos. Cientos de compradores son aprobados cada mes. No importa su historial de crédito, puede haber un auto nuevo en su futuro. Gracias a Credit Solutions, una división de Hudson Hyundai en Jersey City. Llame ahora y maneje a casa cualquier nuevo Hyundai por solo $68 down. Credit Solutions en Hudson Hyundai. Llame 1-888-453-0152. Los saldos de tus tarjetas de crédito te están enloqueciendo. Estamos subiendo. Arriba con esos pagos y tasas de interés. Los chupamás siempre estaremos aquí. Con una sola llamada a Consolidated Credit puedes librarte de los chupamás. Consolidated Credit bajará los intereses de tus tarjetas de crédito, consolidará tus pagos y te librará de tus deudas rápidamente. Llama a Consolidated Credit 800-380-9135. 800-380-9135. Bueno, y es momento de hablar del tiempo. Cuéntanos, Terry. Así es, Nilda, tenemos temperaturas elevadas, tenemos un día caluroso, pero sí tenemos cambios y poco a poco le iré explicando qué se puede esperar. Tenemos esa humedad elevada, lo estamos sintiendo, señores, sí se siente como que estamos en verano y tenemos ya condiciones secas con 81 grados, se siente 81 grados, pero para las próximas horas yo diría que eso de las 4 y 5 se va a sentir mucho más caluroso, ya que esa humedad estaría dominando toda nuestra región. Mirando nuestro satélite radar, por el momento estamos contando con condiciones secas, pero este sistema estaría llegando hacia nuestra región para mañana y esperamos fuertes precipitaciones, especialmente en horas de la tarde cuando regrese a casa. Quiero mostrarles las máximas que se espera para hoy ya a nivel nacional. En St. Louis 92 grados, ahí en Nashville 95 en Charlotte, y para nosotros esperamos alcanzar una máxima de 87 grados, se va a sentir sobre 90 grados en Poughkeepsie, 89, y podríamos alcanzar hasta 90 grados ahí en Teterboro, en Nueva Jersey. Actualmente estamos contando con 84 grados si nos ve desde Levittown, 79 grados en Massapequa. En la costa se siente más fresco porque estamos contando con esa brisa que viene ya desde el mar y es por eso que ahí se siente más fresco, pero ya hacia el interior
En Sussex, ahí en Orange, también en East Orange estamos contando con esas temperaturas más elevadas y ahí estamos viendo esos vientos ya que vienen desde el suroeste a razón de 10 a 15 millas por hora que se van a quedar con nosotros también para esta tarde. Ya eso de las 6 de la tarde estaremos contando con cielos ya despejados, pero sí estamos vigilando un sistema que podría dejar algunas tormentas aisladas en nuestra área ya a partir de las 4 y 5 de la tarde. Sin embargo, ese punto de rocío se siente ya cercano hacia 70 grados ahí en Trenton, ya estamos en 70, así que se siente incómodo, opresivo y ese va a ser el panorama que vamos a tener durante el día, también durante la noche. Así se van a sentir las temperaturas, ya eso de las 5 o 6 de la tarde estaríamos contando con ese índice de calor entre 90 y 95 grados y aquí le quiero mostrar ese frente frío que estaría cruzando nuestra región a eso de las 5 de la tarde. No se descarta la posibilidad de alguna precipitación, también algunas tormentas que nos afecte ya para esta noche, especialmente en horas de la madrugada. Si vive al sur de Nueva Jersey, para mañana esperamos ya esas condiciones nubladas que se quedan con nosotros. Para la primera parte de la mañana estaremos contando con algunas tormentas, pero lo más intenso se espera ya a partir de las 2 y 3 de la tarde, cuando estaríamos viendo otro sistema frontal que estaría cruzando nuestra región y especialmente el centro y el suroeste de Nueva Jersey estamos viendo bastante precipitación. Así que tenemos ese riesgo de tormentas aisladas para nuestra región y aquí los dejo con el pronóstico extendido para que planifique los próximos días. Una máxima hoy de 87 grados, para mañana bajan un poco las temperaturas. Para el viernes contaremos con menos humedad, condiciones secas y para el sábado estamos vigilando un sistema que podría traer algunas tormentas aisladas. Así están las condiciones del tiempo. Nilda, pasamos contigo. Gracias, Tairi. Bueno, hacemos una pausa y al regresar Taco Bell tiene un nuevo menú. Les adelanto que es rico en proteínas. Hay dos tipos de personas, unas que aman las mañanas y otras que no tanto. A unos les gusta lo dulce y a otros lo salado, pero a todos nos pone de buen humor un buen desayuno. Así como los que te preparamos en McDonald's con el desayuno mezcla y combina de $4, donde puedes combinar el Chicken McGriddles con el nuevo McChicken Biscuit o un Sausage Egg and Cheese McGriddles y un Sausage McMuffin with Egg. Tú haces la combinación, nosotros el desayuno. Hola, quiero agradecerte por confiar en Telemundo 47 Responde. Muy satisfecha, gracias a usted. Día a día trabajamos incansablemente y hoy les cuento que hemos logrado recuperar más de $2 millones para nuestros televidentes. ¡Qué maravilla! Gracias, Telemundo. Así que te damos 2 millones de gracias, porque sabemos lo frustrante que es cuando nadie responde a tus llamadas. No me siento sola, siento que Telemundo sí respalda. Porque Telemundo 47 responde. Con diabetes tipo 2, la solución aún está en mí. Por eso elegí Trulicity, que no es insulina. La insulina la produzco yo y Trulicity ayuda a que mi cuerpo la libere para reducir el azúcar en la sangre. Uso Trulicity solo una vez a la semana. Funciona 24/7. Empieza a actuar en mi cuerpo desde la primera dosis y podría perder un poco de peso. Trulicity no es para personas con diabetes tipo 1 o cetoacidosis diabética. Tampoco si eres alérgico a Trulicity o si tú o tu familia padece de cáncer medular tiroideo o síndrome de neoplasia endocrina múltiple tipo 2. Interrumpe su uso y llama al médico de inmediato si presentas reacción alérgica, un bulto o hinchazón en el cuello o dolor de estómago severo. Serios efectos secundarios pueden incluir pancreatitis. El uso de Trulicity con una sulfonilurea o insulina aumenta el riesgo de niveles bajos de azúcar en la sangre. Efectos secundarios incluyen náusea, diarrea, vómito, dolor abdominal y pérdida del apetito, lo que causa deshidratación y podría empeorar problemas renales. Hacer más está en mí. Reducir mi A1C también. Pregúntale a tu médico por Trulicity. Y Taco Bell se une a la lista de restaurantes de comida rápida que tendrán un menú permanente para los vegetarianos. A partir de hoy, 7,000 tiendas ofrecerán opciones para aquellos que no comen carne. Los productos ofrecidos están certificados por la Asociación Americana de Vegetarianos. El menú, escuche, frijoles negros, Crunch Wrap Supreme, frijoles negros quesarito, entre otras. Va a tener usted hasta 11 opciones. En tu salud, esto está muy preocupante. Otra muerte por vapeo. En Kansas, las autoridades de salud confirmaron la muerte de una sexta persona tras usar cigarrillos electrónicos o vaporizador. La víctima tenía más de 50 años de edad y aunque ya estaba enferma, los doctores creen que el vapeo causó un rápido deterioro de su salud. Las otras personas que han muerto también debido a estas enfermedades respiratorias han sido en Illinois, Indiana, Oregon, Minnesota y California.
Y el Hospital de Niños de Filadelfia tiene un nuevo miembro. Se trata de Now, un robot que le llevará a los pequeños una mezcla de inteligencia artificial, diversión, mientras reciben tratamiento médico. Se espera que el robot les brinde a los niños tranquilidad y se puedan sentir más cómodos cuando estén allí. Bueno, y ahora esto fue muy gracioso. Sucedió durante un partido. Lo protagonizó el pelotero venezolano Ronald Acuña Jr. Antes del partido entre los Phillies y los Bravos, Acuña al parecer le quitó las llaves a la famosa mascota de los Phillies y cuando esta fue a reclamarla, le pidió que primero tenía que hacer algunos trucos, así que esta siguió los comandos del pelotero, robándose pues las risas y los aplausos de los asistentes y claro que se ha vuelto viral y todo el mundo habla de esto. Qué truco, lindo. Todo para pasar el tiempo, ¿no? Así es, así es. Bueno, y hasta aquí pues nuestra edición del mediodía. Las noticias e información continúan esta tarde a las 5. Es un día pues de mucho dolor para la ciudad de Nueva York y para toda nuestra área. Recordamos, increíble, ya 18 años. Nosotros los dejamos con el Noticiero Nacional de Telemundo y su edición del mediodía. Buen provecho. Hoy miércoles 11 de septiembre en Noticias Telemundo Mediodía. El país entero rinde tributo a las víctimas del 9/11 cuando se cumplen 18 años de los atentados. Nueva York y Washington son el centro de los homenajes a los fallecidos. Ejecución extrajudicial es la denuncia contra policías de Tamaulipas, México, que pudieron haber acabado con la vida de 8 miembros de un grupo delictivo que disfrazaron como un enfrentamiento armado. Protección laboral. El Senado de California aprueba una ley que ayudará a cientos de trabajadores esporádicos con sueldos fijos y seguro médico. Entre los más beneficiados, los conductores de Uber y Lyft. Reclamo de pensión. La Suprema Corte de México determina que los hijos mayores de edad de los padres deudores de pensión alimenticia podrán reclamar su pago con carácter retroactivo. Hola, buenas tardes. Les saluda Felicidad Abeleira. Gracias por acompañarnos. Pues se cumplen 18 años de aquel fatídico 11 de septiembre del 2001, una fecha para el olvido por lo que representa de cruel en la historia de este país y del mundo entero. Pero lo que no se olvida son las víctimas inocentes que ese día perdieron la vida. Washington y Nueva York son el centro de los homenajes a esos 3,000 fallecidos. Javier Vega está en la capital neoyorquina. ¿Qué tal, Javier? ¿Qué tal? Felicidad, ha sido una mañana muy emotiva, intensa para los neoyorquinos a 18 años de ese día sombrío que los cambió para siempre. Y es que esta es una ciudad con la piel dura, resistente, pero la herida sigue abierta y sigue doliendo. Y no es para menos porque estamos hablando del mayor ataque terrorista de la historia en suelo estadounidense. Los actos conmemorativos concluyeron hace unos instantes y se tomaron tiempo para marcar con minutos de silencio cuando los aviones se estrellaron en cada una de las Torres Gemelas, además de distintos objetivos en territorio estadounidense, además de leer cada uno de los nombres de las casi 3,000 víctimas y recordar que detrás de cada uno de estos nombres hay la historia de una familia destrozada. Pero también durante los últimos años ha crecido la conciencia y el reconocimiento a quienes por atender esta emergencia pudieron enfermar o cayeron enfermos y por ello se ha creado un fondo para atenderlos que hasta ahora llega a 5.5 mil millones de dólares. Por otro lado, en Washington el presidente Trump también guardó un minuto de silencio acompañado de la primera dama. Después se dirigió al Pentágono donde pronunció un discurso y allí insistió en el tema de las conversaciones con el talibán y dijo que decidió declararlas por terminadas una vez que se enteró de que habían asesinado a un soldado originario de Puerto Rico. Así pues, hasta ahora es lo que podemos reportar en este día doloroso, muy doloroso para todo el país. Felicidad, regresamos contigo al estudio.
Así es, muy doloroso. Muchísimas gracias, Javier. Y vamos a México porque lo que parece haber sido la ejecución extrajudicial de 8 personas identificadas como miembros de un grupo delictivo ha sido denunciada por el Comité de Derechos Humanos de Nuevo Laredo en el estado de Tamaulipas. Raúl Torres nos cuenta qué ocurrió y los ecos que está teniendo este hecho. ¿Qué tal, Raúl? Adelante. Fue una masacre de 8 personas que pudo haber sido una ejecución extrajudicial. Policías y militares habrían asesinado a 5 hombres y 3 mujeres. Te saludo desde la capital mexicana. El pasado 5 de septiembre, el gobierno de Tamaulipas informó que hubo un enfrentamiento en Nuevo Laredo. Según el reporte, sicarios atacaron a policías desde una camioneta blindada y el gobierno mostró fotografías de sicarios abatidos de un grupo llamado Fuerza Negra. Sin embargo, hoy una organización de derechos humanos, una ONG, dice que no fue enfrentamiento, sino ejecución. Vamos a escuchar a Raimundo Ramos. Reitero, no hubo persecución, no hubo enfrentamiento, sino un vehículo acomodado, un vehículo plantado ahí y la ejecución de 8 personas. Según esta organización, ese día 7 personas fueron secuestradas por uniformados. Los llevaron a la casa de un hombre llamado Severiano Treviño y les exigían a todos que entregaran las armas. Además, aseguran que los obligaron a ponerse uniforme militar. Vamos a escuchar a Cassandra, hija de Severiano, quien asegura que vio y lo vivió todo. Decía que sacara las armas y mi papá le decía, no señor, yo no sé de qué está hablando. Además, la Organización de Derechos Humanos mostró un video donde se ve como un convoy de militares y policías llevan la camioneta, la supuesta camioneta blindada, hasta el lugar donde ocurrió el ataque. Dicen que jamás hubo ahí ninguna persona, dicen que fue sembrada. Por eso los familiares ahora exigen justicia. Entramos aquí, había mucha sangre. Allá en la pared que se refleja ahí, hay demasiada sangre como con pedazos de seso. Hasta el momento el gobierno de Tamaulipas asegura que investiga los hechos. Sin embargo, todas las víctimas en la cabeza tienen el llamado tiro de gracia. Regreso contigo. Gracias, Raúl. Y seguimos en México, donde un hijo ya mayor le reclamaba a su padre una pensión alimentaria para sus necesidades actuales y para cubrir lo que no le pagó cuando era un niño. La Suprema Corte falló a su favor y el caso puede crear jurisprudencia. Lourdes Hurtado nos lo explica. Lourdes, ¿qué tal? Así es, Felicidad. Ahora aquí en México los hijos adultos podrán exigirle a sus padres el pago retroactivo de la pensión alimentaria en los casos en que no hayan cumplido con esta obligación durante su infancia. Esto viene tras una decisión de la Suprema Corte de Justicia de la Nación que resolvió en una demanda en donde un hijo adulto demandó a su padre por no haber cumplido esta obligación y ahora se le exige que cubra sus necesidades y que pague el monto de los alimentos que no cumplió en su momento. Esta decisión ha causado diversas reacciones aquí en la Ciudad de México. Si en su momento no estuvieron y no aportaron para su manutención, a lo mejor ese dinero que ya les dan ahora les puede servir para algún proyecto universitario, académico o algo importante. No, pues que está mal, ya son adultos y ya deberían de hacerse cargo de sus responsabilidades. El máximo tribunal también aclaró que esto no aplica evidentemente para menores de edad porque no se cumple el plazo para hacer activo este reclamo y por tanto quienes quieran hacer que esto se cumpla en sus casos tendrán que esperar a cumplir 18 años. Felicidad, regreso contigo al estudio. Bueno, se dividen opiniones en este caso. Muchísimas gracias, Lourdes. Los altos costos de la vivienda en California han llevado a la aprobación unánime por el Consejo Estatal de una propuesta de ley para imponer un límite del 5% al incremento anual en las rentas en áreas no incorporadas de Los Ángeles. Pero mientras para unos esto ayudaría en la crisis, para otros sería un desaliento para los constructores. Norma Ribeiro nos lo cuenta. Motion carries 5-0. Una medida sin precedentes, el condado creará una ordenanza para de manera permanente controlar la renta en las áreas que no son parte de ciudades autónomas. ¿Por qué es histórico? Porque más de 400,000 familias o inquilinos de la área no incorporada de Los Ángeles van a ser protegidos. A los residentes de apartamentos construidos antes de 1995 en estas áreas no incorporadas no se les podrá subir la renta más allá del índice de la inflación anual. Que no les pueden aumentar más que 3% su renta. El porcentaje máximo de incremento sería del 8% al año, algo que protegería a familias como la de Carolina de quedar en la indigencia. Ese era mi gran temor. Pasaba por debajo un freeway, un parque, una banqueta
ni pensaba si allí iba a ser donde yo iba a vivir. Es que esta madre de 6 hijos residente de City Terrace habían subido la renta en un 60%. Yo no podía pagar una cantidad de esas. Incrementos que, al igual que a ella, para muchos residentes del condado les resulta impagables, aseguran. Puede ser la diferencia de si van a poder comprar comida por este día o no, o si la van a salvar para pagar la renta. Puede salvar, yo pienso, miles y miles de familias. Sin embargo, millones de residentes de unas 75 ciudades del condado de Los Ángeles aún no cuentan con medidas alternas para proteger a inquilinos. Con esta ordenanza también se crearán programas pilotos para dar asesoría legal gratuita contra aumentos arbitrarios y desalojos. Ya todos van a ser representados en corte. Es una buena idea porque ya no están solos. Pero para quienes se oponen al control de renta, el problema primordial radica en la escasez de viviendas a bajo costo. Hay que construir más casas, hay que crear más vivienda. Sí, es que están carísimas las rentas. Gracias a Norma Ribeiro de Telemundo Los Ángeles por este reporte. Precisamente el gran problema de gente desamparada en California ha hecho que tanto el alcalde de Los Ángeles como la alcaldesa de San Francisco le pidan ayuda al gobierno de Donald Trump para salvar vidas, ya que cada noche mueren personas en las calles del estado. Este lunes y martes, oficiales del gobierno federal visitaron California para observar el problema de cerca y luego determinar los pasos a seguir. El Senado de California aprobó anoche un polémico proyecto de ley para darle nuevas protecciones laborales a cientos de trabajadores esporádicos, como salario mínimo, cobro de horas extra o seguro médico. Entre los más beneficiados estarían los conductores de Uber y de Lyft. Carla Mesola, muy buenas tardes. ¿Qué tal? Felicidad, muy buenas tardes. Esta es